Buenos días. Parece empezamos bueno, despois da pausa café, que entramos xa en materia do que está a primeira táboa redonda do que está a ser a cuarta edición do Congreso de Sostibilidade Social e Económica do Sector Pesqueiro, organizada pola Fundación Rendemento Económico Mínimo Sostible Social. Dun tempo a esta parte se ve falar moito da gobernanza dos océanos, non? E mesmo hai uns días na xornada dedicada aos océanos dentro do cumio climático de Marrakech, o comisario de Pesca plantexou que sexa a Unión Europea que dé un paso ao fronte para mellorar a xestión dos océanos a nivel internacional. Pero que iso da gobernanza, non? Quen manda no mar e quen debe poñer normas, se o actual marco é adecuado, se fai falla cambiar de modelo. Pois sobre os modelos de xestión do mar van a falar aquí hoxe catro personas que son unha boa mostra de que a pesca se chega por varios camiños, non? Desde, xa sexa dende a economía, dende a náutica, a bioloxía ou o dereito. Están na mesa Carlos Larrañaga, director general de Ordenación Pesquera, así cargo en castelán, non? Como figura no organigrama do Ministerio, que acaba de recuperar o vocablo da pesca para a súa denominación e o P para o seu acrónimo, que en vez de Magrama ahora vai ser o MAPAMA. Bueno, pois Ferrolán de nacemento, entrou no mundo marítimo pola vía da Marina Mercante, ao licenciarse en Marina Civil na especialidade de Náutica. Primeiro traballou como oficial da Mariña Mercante a bordo dos petroleiros da Cansa, dos barcos da compañía Contenemar. Despois dou o salto ao ámbito pesqueiro, non? No que colleu tablas bastantes no tempo que foi conselleiro de Pesca na REPER, na representación permanente de España en Bruselas. Foi precisamente no eido comunitario donde desenvolveu a maior parte do seu traballo, foi portavoz nos grupos de política interior e exterior da pesca do Consello. Participou en grupos de expertos da Comisión e tomou parte en reunións de negociación e de acordos internacionais de pesca. E dende abril de 2014, como Dirección General de Ordenación Pesquera, ten asignadas, entre outras, a planificación e ordenación da flota e de inspección pesqueira tamén. Despois tamén está na mesa Juan Carlos Maneiro, director xeral de Pesca, Acuicultura e Innovación Tecnolóxica da Consellería Mar da Xunta de Galicia. No seu caso chegou á pesca desde a bioloxía, biólogo pola Universidade de Santiago, desenvolveu diversas actividades relacionadas coa bioloxía, a oceanografía, o control do medio mariño, tanto dende o ámbito universitario, que foi profesor bolseiro da universidade na que se licenciou, como dende o administrativo e o privado. Foi director do Instituto Tecnolóxico para o Control do Medio Mariño, do INTECMAR, xerente da Asociación Valenciana de Empresas Acuícolas, subdirector da Asociación Española de Cidades da Pesca e dende o 2009 ocupa cargos de responsabilidade na Consellería do Mar, na que foi primeiro director xeral de Competitividade, secretario xeral do Mar cando a Consellería estuvo fusionada con Medio Rural, e agora é director xeral de Pesca, Acuicultura e Innovación Tecnolóxica. Bueno, Carmen García Negro, se alguén sabe hasta que punto Galicia depende do mar, esa é Mari Carmen García Negro, non? Ponente asidua destes foros de análisis que organiza a FRENS, fundación que ademais xa ten como membro do seu comité científico asesor. E sabe xa non só como doctora en Ciencias Económicas Empresariais, profesora do Departamento de Economía Aplicada da Universidade de Santiago de Compostela, senón tamén de andar buscando no ADN da economía galega cartos que están salpicados, non? Digamos, de salitre para facer as tablas input-output da pesca galega. É gracias a ela e ao seu equipo que sabemos o verdadeiro alcance desta capacidade de arrastre que ten a pesca, que está presente en 64 das 74 ramas de actividade identificadas en Galicia. É coordinadora do Grupo de Investigación de Economía Pesqueira e Recursos Naturais da Universidade de Santiago e foi directora do curso de posgrado de especialización en Economía Pesqueira. Especialista en sistemas económicos mundial e español, por suposto en economía pesqueira, e tamén en economía sobre cuestións de xénero e posición social da muller, outro eido na que dedico esforzo investigador. E, bueno, Torcuato Teixeira, o mar xa lle vén de familia, fillo, sobriño de pescadores de Porto da Coruña e de Celeiro, e non é extraño que esa Licenciatura en Dereito pola Universidade de Santiago, se encamíñase despois a unha especialización en Economía Pesqueira, tamén pola Universidade de Santiago, e despois por un máster en Dereito Marítimo polo Instituto Europeo de Estudios Marítimos. Hoxe está aquí como membro do Padroado de Frens, pero tamén é secretario xeral da Organización de Produtores Pesca Galicia ao Barco, representante de Frens no Consello Consultivo Regional de Aguas do Sur, acaba de coordinar tamén o grupo de traballo que está a revisar o reglamento de control no seo do Consello Galego de Pesca. Entón, casi empezamos, damos a palabra a Torcuato. Poñemos 15 minutos. Ahora que aí es, vale. Bueno, bo día a todos. Grazas a Espe pola presentación. Grazas a Fundación por invitarme de novo. Xa estuve o ano pasado. E, bueno, en realidade non son primeiro plato, non sei se son terceiro ou cuarto plato, porque iban vir outras persoas para esta mesa. Bueno, por motivos varios e diversos non puideron estar e como o tempo apremiaba, os organizadores e a executiva, o que lle agradezo moito, pois confiaron en min para que eu fose de novo aquí a voz da Fundación nesta mesa. Bueno, coincide ademais que casi a tormenta perfecta, porque tiña pensado utilizar a pizarra branca, porque, como xa teño dito moitas veces, gusta máis o analóxico que o digital, pero é que ademais se me esqueceuse o meu pendrive onde traía algunhas fichas que quería expor, co cal vou ter que utilizar aínda máis a pizarra. Bueno, vou falar algo de pesca, por suposto, pero tamén vou falar algo de política, algo incluso de filosofía, algo incluso tamén de economía. E na miña intervención aparecerán, por suposto, barcos vivos e barcos mortos. Aparecerán, por suposto, a actividade e relanzarei o tema social e económico, como é o ADN desta fundación, e tamén falarei dunhas cousas máis livianas. Falarei tamén de bacterias, falarei tamén de cocodrilos, incluso, e acabarei falando de monos. Ese é un pouco o plantexamento que teño para esta conferencia. Doime un pouco a cabeza. Entre que me doi a cabeza e que non teño pendrive, bueno, non vos podo garantizar que a cousa saia máis ou menos razonable. Intentarei, no, xa todo unha vez que facedes o esforzo de estar aquí, non? Vamos a ver, vamos a levantar. Bueno, a pesca leva por título a gobernanza na pesca. E antes de entrar en materia, vamos un pouco desgranar que é eso da gobernanza, non? Que é diferente ao goberno. Unha cousa é a gobernanza, outra cousa é o goberno. Evidentemente, en política, en teoría política, cando falamos de como se levan a cabo as decisións políticas, todo o mundo ten claro que hai tres actores fundamentales. O Estado é un actor fundamental, os mercados ou capital, vamos poñer mercados, que é un término máis, e despois está, podíamos dicir, ahora que está moi de moda este termo, a xente. A través, evidentemente, dos partidos políticos que implementan ou intentan trasladar aos diversos partidos políticos os intereses de cada colectivo. Cando falamos de gobernanza na pesca ou noutros ámbitos, non podemos dicir que o actor principal sexa o Estado, ou os mercados, ou a xente. Bueno, a xente, neste caso seríamos o sector, somos un actor lamentablemente bastante secundario. Sino que, bueno, ao final o que temos é cada actor, o Estado, os mercados e a xente, en pequena ou en gran medida, dependendo, pois actúan en conxunto, e en conxunto, pois evidentemente, Adoptan decisións políticas. E, ao final, as decisións políticas non son solo do Estado ou dos mercados ou da xente. É dicir, hai evidentemente tempos e momentos en que imperan máis ou mellor os mercados, o Estado, a xente rara vez, non? Entonces, a gobernanza que vén ser, en definitiva, para aclararnos? Pois bueno, a gobernanza vén a ser a coordinación, non, dos diversos actores que fan política e precisamente esa coordinación e ese traballo dos diferentes actores é o que, en definitiva, define a gobernanza. E está consensuado que para que haxa unha boa gobernanza, que debemos ter? Ou que criterios se deben seguir nesa gobernanza? Pois debe haber transparencia. Aforro dicir o que é transparencia, está claro, non? Debe haber tamén participación. E débese tamén rendir contas. Estos tres criterios casi ninguén discute que son básicos para unha boa gobernanza. Na pesca hai transparencia, hai participación e hai rendición de contas? Depende, que hai de todo. É dicir, non podemos presumir que na pesca precisamente teñamos unha boa gobernanza. Non digo que sea mala, pero tampouco boa, porque algún destes criterios deixa bastante que desexar. Entonces, nos olvidamos ahora desto, que é bastante rollo político, e vamos... Esto que mal borra. Bueno, vamos ao grano. Como se sole dicir, cando vas falar de algo, intenta primeiro contextualizalo ou ambientalo, pa que un pouco a xente diga, oyes, pois está falando nestes termos, pero por que fala nestes termos? Porque el pensa así, estos son os seus xuicios de valor, ou se levantouse con dolor de cabeza e lle dá por alí. Non. Vamos a ver. Traía unha tabla de Eurostat sobre datos de pesca, en concreto datos de unidades pesqueiras no período que vai do 2001 ao 2011, nos diferentes países que formamos parte da Unión Europea, e sobre esos datos, pois quería expoñervos aí nunha táboa, menos mal que trouxen o papel, pois cal foi a evolución deses datos ao longo deses anos. Vóuvolo dicir, que acabo máis rápido. Datos de Eurostat. No, intentei encontrar aí esta páxina, pero na dei encontrado. Entonces, volos leo. Datos de Eurostat, estadísticas oficiales da Unión Europea. No período que vai do 2011 ao 2012, os datos de destrucción de flotas son os siguientes. Irlanda pasou de 1.580 buques a 2.239, un saldo de máis 700. Francia, de 7.987 a 7.148, un saldo de menos 800. Portugal, de 10.443 a 8.295. Estou vos dando países de máis ou menos do noso entorno, máis ou menos países que poden ter certa similitude con noso en canto a flota, peso do sector, etc. Menos 2.000, Portugal. Reino Unido, que son, por certo, os máis cabreados polo tratamento <laughs> da Unión Europea con respecto á súa flota. Bueno, pois Reino Unido, no período que vai do 2001 ao 2012, ten un saldo de menos 1.000. Quédame ahora o saldo importante. España. Pasamos no 2001 de 15.436 buques a 10.143 no 2012. Menos 5.000. Isto só era para contextualizar. Son datos obxectivos, é dicir, son os datos que ten Eurostat. Vamos máis cercanos. No período que vai do 2001 ao 2015, Irlanda veu eliminando uns 6 buques por ano. Francia veu eliminando uns 60 buques por ano. Estamos falando do período 2011-2015. Portugal veu eliminando 56 buques por ano. Reino Unido, os Padecidos e maltratados pescadores de Reino Unido, viñeron eliminando 35 unidades por ano. España, neste período, eliminou 220 unidades por ano. Isto é o panorama, xa pasou, é dicir, non hai, é dicir, o digo para un pouco contextualizar, é dicir, bueno, vale, temos o panorama que temos, se eliminaron as unidades que se eliminaron, e ahora temos o que temos. Pero vamos ao pequeno detalle. Porque a veces as cifras así en abstracto e tan grandes pecan de moi frías, non? Vamos ao pequeno detalle. A flota que eu máis coñezo. Flota de arrastre de litoral de Cantábrico Noroeste. 2013. Tiñamos 105 buques. 2016. Temos 75 buques. Son 30 buques menos, unha media de 10 tripulantes por buque serían 300 postos directos e unha media de 5 postos indirectos que crea a pesca por cada posto directo serían uns 1.500 postos indirectos neste período. Máis proximidade, que creo que así vemos todos de que estamos falando, e incluso poñemos nomes e apelidos. Vamos poñer nomes e apelidos. Seagrass, Ría Coruña, Costa Touriñán, Seagrass, Ría Coruña, Costa Touriñán, Mar Abril, Nuevo Mar 2. Estos buques, con nome e apellidos, eran deste porto. Nese mismo período, do 2013 ao 2016, desguazaron. Algún destes buques tiñan apenas 12 ou 13 anos. É evidente onde quero ir. Quero ir que é evidente que algo estamos facendo mal todos. Todos porque cando falamos de gobernanza dixemos que participan varios actores. Participan as administracións, as institucións e a sociedade civil, as propias asociacións. Que se nos marchen estes buques con nomes e apellidos, evidentemente, símbolo de un fracaso. Debemos, por lo tanto, intentar cambiar como estamos facendo as cousas, porque é evidente que ben as facemos. É dicir, podemos ter matices, pero é evidente que ben nas estamos facendo, senón non teríamos estes resultados. Cambios drásticos? Eu creo que sí, moi drásticos, porque senón non vamos conseguir revertir esta situación. Cambios incluso de carácter filosófico-político e económico, sí, porque queiramos ou non queiramos, seguimos pensando que os recursos de uso común, como poden ser os recursos pesqueiros, están abocados a esa famosa traxedia que defendía un economista, está aquí Mari Carmen, que sabe máis que min desto, Harding, que defendía a famosa traxedia dos bens comuns, que viña a ser ni máis ni menos, el o puñía o exemplo como un pasto, pero eu vos poñer o exemplo con barcos. Vamos dibuixar máis ou menos, sí, esto sería máis ou menos o noso Cantábrico, aquí temos as nosas xardas, recursos de uso común. Aquí temos un límite biolóxico, 200.000 toneladas de xarda, que poderíamos pescar sin poñer en peligro estes recursos de uso común, e aquí temos os barcos das diferentes flotas, neste caso en Galicia, que somos casi 600 buques, en Galicia non, no Cantábrico, somos casi 600 buques que nos podíamos dedicar a esta pesquería. Entonces, esta teoría económica que aínda impera hoxe moito en día, di que Recursos de uso común. A estos depredadores, si los dejas, si a campaña dura de maio a xuño, ou perdón, si dura de febreiro a maio, nun mes acaban con este recurso. Non teñen límite, son insaciables. Entonces, que temos que facer? Ou privatizamos estos peixes, dámoslle unhas toneladas a cada barco, ou estatalizamos. Facemos un réxime de xestión puro e duro desde unha xestión estatal, con sancións draconianas e con unas exigencias de control puras e duras. Esas son as alternativas que moitos economistas defenderon e aínda defenden cando se fala alusión a recursos de uso común como poden ser os recursos pesqueiros. Bueno, aparte desto, evidentemente, si todos traemos sin ningún control, incluso fundiríamos o mercado esgotaríamos o recurso e fundiríamos o mercado, non? Entonces, esa filosofía parte da perspectiva de que os armadores, en xeral, as persoas, somos seres egoístas. Egoístas e despiadados. Entonces, como somos seres egoístas e despiadados, en canto nos dan un recurso de uso común, como pode ser recursos pesqueiros, o que vamos tender é agotalos. Vamos entrar a saco, aquí a veces se chama pesca olímpica, vamos entrar a saco e vamos a agotalos. E non hai outra solución que privatizar ou estatalizar. Bueno, eso parte de premisas discutibles. Primeiro, somos egoístas? Sí, somos egoístas, por suposto. Eso ninguén o pode discutir. Somos egoístas. Tentamos maximizar os rendimentos en calquera actividade, por suposto económica. Sí, tentamos maximizar os rendimentos. Cando hai costes compartidos e beneficios individuais, como pode ser isto, sempre aparecen os chamados gorros ou golosos que se intentan aproveitar? Sí, é certo. Entonces estamos sempre abocados a esta traxedia. Cando estamos ante un recurso de uso común como pode ser un recurso pesqueiro, non hai nada que facer. Solo nos queda privatizar ou estatalizar. Non. Pode haber outras vías. Pode haber outras vías. E temos que empezar a defender. Eu son, dentro da filosofía, son máis ben amigo de Rousseau que de Hobbes, non? Hobbes isto de que o lobo, o home é un lobo para el, non. Eu son máis de Rousseau, aquel que pensaba que, bueno, que o home non era tan lobo. É dicir, nosotros, incluídos as persoas e incluídos os armadores, aparte de ser egoístas, pois seguramente que temos compasión e temos incluso empatía. Bueno, empatía está demostrado que está nas neuronas espello, que é unha cualidad que está nesas neuronas. E ademais deso, somos tamén seres cooperativos. Podemos cooperar. Podemos cooperar. A vida, despois de todo, pois eu dicía que falaba de bacterias, a vida empezou ca colaboración dun par de bacterias. A partir de aí empezou a vida. Na natureza temos moitos exemplos de colaboración e de simbiosis. Eu antes vos puñía aquí unha foto. Unha foto, este é un exemplo de colaboración e de simbiosis. O chorlito este egipcio sabe que non vai comer o cocodrilo porque fai unha labor de limpieza dos parásitos e, evidentemente, o cocodrilo non se vai ocurrir comelo, aínda que o tería moi fácil, como podedes ver. No mar tamén hai moitos exemplos, non? A famosa fotografía que temos visto da morena que lle vai limpiando as súas fauces esas gambitas roxas que evidentemente lle limpian as fauces á morena, está nun entorno en que con unha morena diante outros depredadores non se van a acercar. É dicir, hai na natureza exemplos moitísimos de colaboración e de simbiosis. E o ser humano tamén pode, evidentemente, incluído dentro do ser humano, o pescador, tamén pode cooperar e colaborar. É dicir, non é imposible. Non é fácil, insisto, non é fácil porque eu creo que aquí todos podemos dicir que educar non nos educan precisamente na cooperación, ou polo menos a min. Edúcante precisamente na competencia, na competitividade, no curto prazo. A cooperación tamén implica pensar máis a medio e longo plazo, non pensar tan a curto plazo. E non nos educan precisamente neso, hai que ser realistas. Hai un filósofo francés, por rematar, hai un filósofo francés, Edward Morin, Que dicía que a economía era a ciencia máis avanzada matematicamente, pero máis atrasada social e humanamente. Por qué? Porque abstraise a economía dos condicionantes psicolóxicos, sociales e ecolóxicos que son connaturais a calquera actividade económica. Si enfocamos o tema desde unha perspectiva diferente, e eu como non me podo prolongar, si polo menos vou vos recomendar, hai un libro aquí, bueno, trouxen aquí para que o virades, que é dun premio Nobel de Economía, que é Elinor Ostrom, que é un pouco unha das economistas que máis abogou porque houbera alternativas ao uso dos recursos de uso común diferentes ao que sería unha privatización ou unha estatalización pura e dura. É dicir, é un libro moi recomendable, dun premio Nobel do ano 2009, e aí esta economista, despois de estudiar sistemas de xestión común de recursos de usos común, chega á conclusión de que hai unha terceira vía, que se pode xestionar os recursos, incluídos os pesqueiros, desde outra perspectiva. E ela analizando onde esas institucións e onde esa xestión tuvo éxito e onde fracasou, chegou á conclusión de que para ter éxito, non puño todas, pero puño algunhas, para ter éxito, unha terceira vía de xestión de recursos pesqueiros ou recursos de uso común, hai que ter en conta varias cousas. Primeira, crear institucións, porque habría que crear institucións. Xa temos algo creado. Aquí existen confrarías, existen asociacións, existen OPs que poden ser o xermen para esta terceira vía. Pero calquer institución ou calquer regla que se intente implementar para unha xestión diferente pasaría por delimitar os límites. Claramente. Temos que saber, evidentemente, que se creamos reglas ou institucións para unha xestión dos nosos recursos, tenemos que dicir que podes pescar, cando podes pescar, como podes pescar, delimitar claramente os límites. Participar, o que puñe ao principio, teñen que participar os apropiadores dese recurso, os pescadores, na elaboración das normas que van xestionar estes recursos. Ten que haber un control. Ten que haber un control serio, porque evidentemente se falla o control, falla o resto. Incluso a veces, en certos lugares, son os propios apropiadores quen controlan. Pero ten que haber un control. Son máis. E por último, ten que haber un recoñecemento das institucións. É dicir, as institucións teñen que recoñecer, evidentemente, as reglas que os apropiadores, neste caso os pescadores, se podan dar para unha mellor xestión dos seus recursos. Isto daría para moito máis, pero insisto, quen quera ampliar, vai ao libro de Elinor Ostrom e aí ten información detallada. Remato. Sabeis que non estou dicindo nada moi concreto, todo moi abstracto, sino un pouco poñendo no debate varias cuestións. Remato. Hai unha parábola, por eso vos falaba dos monos, hai unha parábola moi famosa que é a parábola dos tres monos. Non? Esta parábola adapteina un pouco ao remate desta conferencia. Entonces, a ver, bueno, vou primeiro dibuixar os monos. Que me perdonen os monos. Dios me libre, vaya mono, pero bueno. Mono. Tres monos vou dibuixar. Xa remato, este. Este último. Este outro mono. Bueno, xa sei que non se parece moito, pero bueno, o dibuixo non é o meu precisamente. Vale, bueno. Temos tres monos, sabedes que a parábola vai que un deses monos é cego, outro deses monos é mudo e outro deses monos é xordo. Non escoita. Bueno, vale. Na xerarquía, este mono é o primeiro que está na xerarquía, este é o segundo, este é o terceiro. Na xerarquía. Estos tres monos teñen que avanzar por unha selva moi frondosa, e para avanzar teñen que poñerse uns enriba de outros. É a única maneira que teñen de avanzar máis ou menos con certas garantías de chegar ao seu rumbo, ao seu lugar. A ver, casi me poño aquí, porque así tampouco non vedes así. Bueno, vale. Inicialmente, por xerarquía, o cego arriba de todo, o mudo, poñémolo aquí, e o xordo abaixo. Cando se trata de avanzar, claro, un desastre. O cego, evidentemente non ve nada, non pode dar ningunha instrucción. Aínda que lla dera o mudo, <laughs> non pode falar. Que coño vai dar instrucción? Pero que ademais o de abaixo de todo non pode oír. Un desastre, non? É evidente. Non nos vale, aínda que xerárquicamente deberían estar así, non nos vale. Bueno, deixamos a xerarquía. Organizámonos de outra maneira, sin estrategia ningunha. Bueno, pois sin estrategia ningunha seguramente o que pasará é que ao mellor colocamos pois o cego, bueno, non deixamos aquí de todo. O cego vamos poñelo no medio. E poñemos o mudo arriba. E o xordo abaixo. Non facemos nada, porque se non pode falar o de arriba de todo, se non pode transmitir nada, non facemos nada, está claro. Aquí ten que haber. Por que poño esta parábola? Porque moitas veces no sector hai mudos, hai xordos e hai cegos. É dicir, hai xente que ten, xente, institucións, administracións, que ten defectos, pero tamén que ten virtudes. O problema que temos é que non nos organizamos de tal maneira que aproveitemos as virtudes. Nos pasa moitas veces. O mantra meu que teño sempre nestas xornadas é: calquer cambio, calquer mellora da política pesqueira e do sector pesqueiro sempre pasa pola coordinación, colaboración, sector e administración. O digo sempre, eu o seguirei dicindo, porque así o creo. E non só eso, hai que colaborar, evidentemente, colocarse o mellor posible e tamén coordinarnos. Marcar unha estrategia. Se non marcamos unha estrategia non facemos nada, é dicir, nos pasa como os monos. Cal sería a estrategia? A ver se teño por aquí a estrategia ideal. Bueno, xa sabedes, pero bueno, a poño aquí. Non sei por que non vai. Esta é a estrategia ideal. Vamos quitar isto de aquí. O mono ese que non escoita, arriba non ten que estar. Eh? O cego, poñémolo no medio. E o mudo poñémolo abaixo. O de arriba vai ver en perspectiva o fondo, o horizonte, vai poder trazar o rumbo sin ningún tipo de problema. Vai a transmitir ao cego. E o mudo vai avanzar cara adiante, en perspectiva e con estrategia. Aquí temos organización e estrategia. Con esas pautas podemos chegar a calquer sitio. Sin estas pautas, pois seguiremos ano tras ano dando datos estadísticos, perspectivas bastante funestas. Eu teño esperanza? Sí, teño esperanza. Teño esperanza de que se poden cambiar as cousas. E non son como algúns que din que a esperanza é o peor dos males que ten o home, porque lle prolonga o sufrimento. Non. Eu interpreto a esperanza como no sentido positivo, é dicir, non no sentido de prolongar o sufrimento, sino no sentido de que podemos cambiar as cousas. Eu creo que todos queremos ter sector, todos queremos que perdure o sector, e eu digo desde aquí que non podemos seguir admitindo que sigamos reducindo a flota. A flota, polo menos galega, está xa máis que equilibrada e o que temos que intentar é asentar o sector productivo que nos queda e intentalo facer o mellor posible. Ábrense ahora varias posibilidades, varias opcións, varias alternativas, temos o Brexit ás portas, se están modificando reglamentos moi importantes para a pesca, esas oportunidades temos que aproveitalas. E teño que dicir, está aquí Juan, precisamente o Consello Galego de Pesca é o que está facendo últimamente, aproveitando esas oportunidades, coordinándonos todo o sector a través do Consello Galego de Pesca, e non só coordinándonos, marcando estratexias. Que nos interesa cambiar no reglamento de control? Que nos interesa cambiar no reglamento de medidas técnicas? Iso estamos empezando a facer. Por eso teño esperanza. Nada máis, moitas gracias. Damos a palabra ahora a Carmen García Negro. Encender, estaría ben. Bos días. En primeiro lugar, felicitar a Fundación que nos convocou hoxe pola iniciativa, o traballo realizado, a demostración de capacidade organizativa e a todos os asistentes, porque para min é un valor propio do sector pesqueiro o interés polo debate. Parece como si a miña intervención presente fora a continuación da de Torcuato. E teño que dicir que non souben hasta casi onte ou antonte que viña el. O sea que a coordinación tamén entre nós sería imposible. Pero a perspectiva que traigo a debate, a discusión, me vai a permitir facer o seguimento, partir de Elinor Ostrom e chegar á traxedia dos anticomuns. Vamos a ver de todo o que tratamos, Me vades a permitir que ao mellor de pasos adiante vaya colateralmente e volva para atrás, pero tamén unha intervención moi parecida á que fixo neste momento Torcuato. Aí vedes que fixen unha serie de aproximacións, nada máis que un guión do que vou a falar, a respecto da perspectiva que nos interesaría, desde a miña opinión, partir en esta xornada. A exixencia que penso que me exixides, valga a redundancia, e o meu compromiso me obligaba a separarme un pouco do día a día do que facer do sector pesqueiro, tanto galego como español, no seo da comunidade. Entón, en lugar de ir a examen dos problemas concretos e das solucións parciais, distancieime un pouco, casi como se subira á Torre de Hércules e tuvera a capacidade de ver desde alí todo o mar que é o escenario da nosa pesca. E un pouco históricamente como foi evoluindo o propio sector pesqueiro. Véñanme bárbaro os datos que expuxo Torcuato de caída da actividade producida pola reducción das unidades pesqueiras, que non é só a reducción da frota, sino toda a caída da actividade económica que vai vinculada a ela. Examinei varios documentos comunitarios, repasei un pouco a propia valoración interna que fai a Unión Europea a través da Comisión do Parlamento dos libros blancos publicados e máis dos considerandos previos ás propias normativas, o propio documento do instrumento financieiro, examinei ben o que significaba a obligación de desembarco dos descartes, examinei tamén as perspectivas de análisis que nos poden dar neste momento o que vai a pasar co Brexit británico, examinei tamén documentos a respecto do primeiro análisis que se empeza a facer, que é nada máis un inicio do que pode suceder cas especies afogadoras, as especies que nos van a meter nun compromiso. Fixen entrevistas en portos que poden estar máis ou menos atinxidos precisamente por este obligación do desembarco dos descartes, como iban actuando neste momento, como está a nosa frota respondendo neste momento. Neste momento parece ser que o que se fan é de forma moi disciplinada anotacións do que vai significando todas as recollidas que se van realizando nos arrastreiros. É dicir, fixen unha pequena perspectiva nese sentido. Pasando, polo tanto, ao seguinte paso, despois de averiguar que queremos nós que significa gobernanza, e examinado todo o que vos acabo de notar, dinme conta do seguinte. Levamos cantos anos de política comunitaria? Polo menos desde que entramos a formar parte como membro, polo menos desde o 86. Se vamos un pouquiño antes, a Europa Azul nace no 83. Entón son xa bastantes anos. No ano 2002 e no 2012, a propia comunidade di de sí mesma que fracasou completamente na súa política pesqueira porque foi incapaz de garantizar a boa vida dos recursos pesqueiros. Entón, isto non é interés de parte que eu vos lo diga, xa vos o constatades, pero a propia Comisión, a propia Unión Europea, examinándose a sí mesma, constata eso. Entón, temos un primeiro fracaso na regulamentación da vida dos recursos. E un segundo que vivimos todos nós, que é a desaparición de frota e de actividade pesqueira e de capacidade rendible e de tirar beneficio da explotación do recurso pesqueiro. Entón, onde está o triunfo? Que é o que hai que cambiar? A xente, como decía Torcuato, ou a política? Ou segunda pregunta, que é a política? Que é o dereito? É un acordo entre seres humanos que viven en sociedade. Nadie nos ten culpa que señamos idiotas. Si a gobernanza da que nos dotamos non fai ben as cousas, cambiemos a maneira de facer as cousas. É moi simple, pero desde o punto de vista do examen do sucedido ca política económica pesqueira, é a constatación palmaria do sucedido nun período histórico de medio e longo prazo. Entonces, a que conclusión cheguei ou que hipótesis de partida vou a tratar de demostrar? Que a xestión comunitaria dos bens ou recursos pesqueiros é identificábel como orixinaria ou causante do que se denomina en ciencia económica a traxedia tipo anticomúns, non dos comúns, sino anticomúns, e que significa que as estruturas institucionais ultraburocratizadas orixinan problemas que condicionan ou amenazan a explotación racional dos recursos comúns. De feito, que independientemente das prescripcións científicas, que pasou tamén na Unión Europea, e do seu uso, podemos chegar a identificar que o resultado da explotación é unha infrautilización dos recursos ou un subóptimo. Isto é, conceptualmente, o que se chama a orixinación de traxedia de anticomúns, que se estuda despois das aportacións da Premio Nobel que citaba Torcuato, Elinor Thompson. Precisamente, ela fai unha cousa interesantísima, que é o análisis de como se chega no mundo enteiro a unha xestión dos recursos que se chaman comúnmente comúns, pero donde hai moito análisis económico para estudiar en que consiste eso, estuda eso, dá exemplos, estuda casos, concretamente dice que non ten por que producirse desa maneira e que hai outras vías da explotación dos recursos. Vías constatadas en lugares tan pouco sospeitosos de ser primitivos como é o Xapón, por exemplo. Non estamos falando de Nepal, que utiliza moitísimos casos, senón precisamente da explotación de recursos pesqueiros costeiros no Xapón, que, como ben sabedes, non é da Unión Europea e alí ninguén se meteu a gobernarllos. Ben, entón esa sería a miña proposta de partida. E como vou a chegar a ela? Pois gracias a Elinor Thompson, por unha parte, que a vou a traducir a un exemplo caso noso, da nosa actuación política. E por outra parte, as armas teóricas que me daran Buchanan e Jung, que son os que estudan en concreto o significado desa traxedia dos anticomúns. Imos a empezar co caso noso. Nin siquera vou a ler as notas, pero algunhas veces farei uso delas. En Galiza, por exemplo, e me alegro moitísimo ademais que este aquí Juan Maneiro, porque vai saber perfectamente, porque vos estades un pouco máis alonxados deste caso que vou a citar, pero el sí conoce perfectamente e pode engadir datos á miña proposta. En Galiza, nos últimos anos, precisamente eses mismos anos desde que empezamos a formar parte da Comunidade Europea, hoxe Unión Europea, logrouse cambiar completamente a perspectiva de algo que non se consideraba nin pesca, que era o sector marisqueiro. E fíxose casi que seguindo o esquema, como si previamente se conocese, o proposto por Elinor Ostrom a respecto da gobernanza dun recurso común. Fíxose marcando límites ás asociacións de mariscadoras, dentro das confrarías, institución preexistente que goza dunha lexitimidade que a fai fundamental para levar a cabo a integración da regulamentación. Pero o límite do recurso estaba fixado por tradición histórica, si queredes, dá igual, pero todo o mundo sabía que aquela praia era daquel lugar, e aquel lugar era daquela cofradía, e aquelas mariscadoras e mariscadores tiñan lexitimidade para acceder ao recurso. E autoxestionándose, marcando as normas de acceso, os días de acceso, os cupos superiores, a vixilancia do recurso, o resementado, as sancións en gradación e o recurso final á autoridade gubernativa, levaron a cabo un proceso que é de profesionalización e, o que é máis importante, de integración nun sector de actividade económica que chega ao mercado e é rendible. O sea, non estamos falando dunha experiencia de ningún indíxena en ningún sitio tendo acceso ás aceitunas que hai nos oliveiras. Nada que ver con eso. Chegamos a un mercado e chegamos mediante a capacidade de comercializar en condicións fantásticas. Un produto, ollo, novo, porque pasou a ser unha integración dunha nova produción e a ser considerada, como todas as considerades en pesca, unha adquisición nova. É un produto novo, pero gobernado con unha gobernanza tipo cooperativo, tipo anticomún, <laughs> tipo sin traxedias. E que fixo a administración en todo este proceso? Orientalo, guialo, conducilo, asumilo e recoñecelo e convertir en normas legais as que previamente formaran parte dos acordos. Tendo este exemplo que bota por baixo calquer outro constructo ideolóxico a respecto da conducta humana, por que aquel xordo que moitas veces é a Comisión Europea non fai uso do coñecemento empírico e como empresario que ten o propio sector pesqueiro? Por xordeira ou por responder a outros intereses. É como un combate, e nese combate, en todo caso, a Administración pesqueira comunitaria non tuvo nunca o papel cooperativo co sector empresarial pesqueiro español. E os datos que expuxo Torcuato foron, hai anos xa, temos publicacións que demostran, se chamaba así o artigo ademais, aumento da frota en procesos de decrecimento da frota. A Comunidade Europea marcaba reducir a frota e a mitade dos países comunitarios competidores nosos estaban aumentando o número das súas unidades pesqueiras. Nós estábamos reducindo e había outros que estaban poñendo as botas a aumentar a súa capacidade, a súa cuota e a súa capacidade de venta para, en todo caso, acudir a un mercado que sabía que era evidente. Entonces, vedes a donde quero levar o razonamento? Que é o que non nos sirve? A política comunitaria. Que é o que teríamos que cambiar? A política comunitaria. Temos capacidade para facelo? Sobrada. E vamos a empezar de novo polo principio. Últimamente se nos está intentando convencer de que despois do fracaso asumido da xestión dos recursos hai que cambiar o enfoque. E ora, o último e máis moderno é o enfoque ecosistémico. Sí, xa sabedes, e vamos a Bueno, pois tamén teño que ir ao principio e ao mellor parece que é demasiado teórico. Cal é ese enfoque? Algunha vez se preguntou ou se recoñeceu que unha parte das nosas frotas afectadas era multiespecie e estaban en todo caso nun sistema, nun lugar entorno marítimo ecosistémico que tiña outros problemas impresionantes de outros actores nese mismo escenario? Jamás se tuvo en conta. E no fondo, sabedes por qué? Porque tamén a proposta de partida é desta maneira, dibuixada como faría Torcuato. Tense, por unha parte, se considera que os recursos son algo, son un obxecto, que ese obxecto é alvo das nosas apropiacións e que, por outra parte, estamos, digamos en términos xenéricos, os seres humanos. Vamos a identificar os pescadores. Pero eu boto abaixo esa concepción. O recurso non é un obxecto. O recurso é aquelo que os seres humanos convertimos en algo que vale para usar. Nada máis. E é un concepto histórico e económico. Aquí en Galicia non comemos lapas, verdad? Por ahora non as comemos, pero podemos chegar a comelas. Tampouco había calamar de Boston antes, verdad? E ahora haino. Tampouco había relós pa vender, e ahora hainos. Tampouco, sigo, cantas cousas podemos considerar que son novos produtos? Estuveron sempre aí. Naceron moito antes que nós, igual que as formigas na miña casa. Están alí porque estuveron antes de chegar eu no campo. Pasaron sempre por alí e siguen pasando no mes de abril, sempre. Igual que a colaboración na naturaleza. O recurso non é nada si nós, actuando económicamente, non o convertimos nun ben que o mercado recoñeza. Porque si non nos acabamos convertindo nos nenos pequenos da miña época que salíamos á acera a intercambiar contos. E aínda así o convertíamos nun recurso, porque había alguén que lle interesaba o que ti xa leras. Hoxe ninguén pensará que existen cousas dese tipo. Os recursos non son obxectos, son unha relación social, donde están seres humanos primeiro, a sociedade, os obxectos no medio e outros seres humanos que os compran, os consumen, os usan ou os destragan. Entonces todo será nós entender que queremos facer con eso que a naturaleza ten, que non é un saco contendo obxectos, sino é unha acción interactiva entre os seres humanos e a naturaleza. Entón, o enfoque ecosistémico parte tamén da concepción errónea de considerar os recursos estáticos, como un fondo, un saco con un determinado fondo. Eso non existe. Na medida en que nós, seres humanos, pescadores, toda a vida estuvemos facendo entrada nos recursos que o mar nos proporcionaba, fomos mudando, cambiando, reconducindo o que son os propios recursos pesqueiros. Os recursos pesqueiros existen na medida en que nós reconocemos parte do que a naturaleza proporciona. Para entendernos, que é moi fácil entender a miña concepción, o petróleo na Edade Media era unha desgracia. E hoxe é un recurso pesqueiro, perdón, <laughs> un recurso da naturaleza, un recurso mineiro espectacularmente ansiado, digamos, polos monopolios que controlan todo o mundo esos depósitos que a naturaleza tiña na Edad Media, que se utilizaba como moito para encender en lámparas nas iglesias, porque alumaba bastante. Pero quen buscaba auga atopaba unha desgracia se salía un pozo negro, un pozo de petróleo en algún sitio. Entón, os recursos, volvo a repetir, no enfoque ecosistémico non nos van a dar nunca salida. En cambio, a capacidade de dictaminar desde o propio sector pesqueiro, colaborando internamente consigo mesmo, determinando as súas necesidades, marcando as reglas de acceso ao recurso, é dicir, colaborando, cooperando, marcando as sancións, porque somos así capaces de facelo, e convertendo eso en normas, se pode acceder a un cambio de política económica comunitaria. Fixádevos, non é filosofía, non quero dicilo así en abstracto. Temos xa, no plano do concreto, un reto a cubrir. A chamada vía nova, que temos que cubrir de contido, da rexionalización, nos vai a dar vía para encetar este tipo de enfoque da gobernanza. Empecemos polo propio noso. Non deixemos nas maus do goberno de outros todo aquelo do que podemos facernos parte. Empezando polo máis pequeno, como dixen co marisqueo, e seguindo hasta exactamente o final de todo. Temos que ser quen de facer desta maneira, oír a nosa voz. Me preguntaredes, e que papel fai a administración pesqueira? Pois ten que ser unha uña e carne co propio sector para ser canalización destas propostas e non estar enfrente. Porque se a actitud é de partir que aceptas que sobras, eu tamén podo cuestionarme si quen sobra é o outro ou son eu. Non é nin cooperativo, nin intelixente, nin unha boa estrategia de mercado. Entonces, ese cambio non é un cambio de mentalidade, é un cambio de estrategia. As estratexias forman parte sempre da capacidade empresarial da que dispoñedes. Todos temos unha estrategia. Pode ser boa, mala, mellorable, suicida, pode ser o que queiras, pero todo o mundo ao final pode analizar o papel que está facendo. A estrategia conxunta e colaborativa vai a tirar do uso do recurso recoñecido por nós, que ademais finalmente o deses barcos ingleses, irlandeses, franceses que van medrando, nos venden o pescado a nós. Eles non o comen. Pero se en Inglaterra non chegan nin a 10 kilos persona ano de consumo. Pa que queren tanta pesca? Que vou a pensar eu? Que son máis egoístas que nós? Non, será outra cousa, é unha estrategia de outro tipo. Eso é o que teríamos que enfrentar. E, bueno, me fun perdendo por todas partes. Non citei o que quería citar, pero creo que fun bastante. Hai un caso precioso, un caso examinado en Portugal a respecto do que denominei traxedia anticomúns. Uns colegas meus portugueses examinaron á luz da teoría de Buchanan o que significou para Portugal a lei da acuicultura e chegan á conclusión de que, aparte do fracaso absoluto do proxecto de Pescanova, que foi Acuinova, as trabas burocráticas foron escalóns postos como chanzos para impedir que a aplicación da lei da acuicultura e dos fondos financeiros que tiña á súa disposición levaran a cabo proxectos de utilización do recurso, co cal quedaron peor que antes. Antes da lei da acuicultura parecía que non había posibilidade de poñer a acuicultura nas costas portuguesas polo que fose. Sacan a frote unha lei da acuicultura, usan fondos comunitarios, teñen un proxecto estrela que ademais pensarían que serviría de difusor dunha capacidade técnica e de novo conocimento. Fracasa isto porque xa era un proxecto fracasado, podemos dicir casi desde o principio, inda que eles non o sabían. E en lugar de, con esa norma, lograr levar a cabo proxectos de acuicultura, levan a cabo, dase, constatan ese resultado dunha traxedia dos anticomúns. E eses problemas non se resolven nun ano, porque o desastre social da constatación dos emprendedores e actores involucrados orientas hacia outras actividades, outros sectores, igual que vos sabedes que o que tuvo que desguazar o barco en Coruña é probable que el e a xeneración siguiente da súa familia nunca máis poda estar involucrado en proxectos rentíveis. Bueno, aquí acabo, creo que fun bastante dispersa, pero podemos discutir despois. Gracias. Gracias. Damos a palabra ahora a Carlos Larrañaga. Gracias. Bueno, nuevamente gracias a Frens y a la Fundación por darme la oportunidad de estar en esta mesa redonda, que por cierto no sé si voy a poder ser capaz de estar al nivel de los contertulios. Torcuato ha hecho una exposición muy interesante, María do Carmen, por supuesto, también. Yo voy a intentar, bueno, dar algunas respuestas a las cuestiones que ellos han puesto encima de la mesa, pero sobre todo inicialmente me voy a centrar en recordar, es como una lección que vuelve una y otra vez, en recordar lo que ha sido la política pesquera comunitaria, los fracasos. María del Carmen lo ha hecho muy bien, lo ha dicho efectivamente, la propia comisión ha reconocido sus fracasos, se reconocían previamente, hacía un acto de contrición, una mea culpa, y automáticamente nos ponía encima de la mesa una nueva política pesquera común que iba a ser la solución de todos los males, y nuevamente, pasados los periodos de aplicación, se hacían las revisiones intermedias y se comprobaba nuevamente que esa política no había dado sus resultados, bien porque se había constatado una reducción social de una pérdida de adquisición económica de actores sociales de esa industria, porque hay que plantear la pesca como una industria, como un sector económico, y hay que hacerlo desde el principio. Bien también porque comprobaba que los recursos para los cuales se había creado esa política pesquera entraban en colapso, disminuían, o bien porque no era capaz de resolver yo creo que la fórmula imposible de la concurrencia de muchos Estados miembros a una misma tarta, diferentes modalidades, diferentes intereses, diferentes consumos, diferentes mercados. Es muy difícil, ¿eh? Yo no creo que hoy salgamos de aquí con la solución, pero bueno, yo voy a intentar plantear lo que fue la política comunitaria desde el año 83, cuando se crea la primera política pesquera común, que lo único que se hace es una copia de la política agraria común, es lo que se hace. Pero la política pesquera común en aquel momento tuvo un problema insalvable, y era cómo repartimos la tarta. Y aquí viene el problema que continúa en nuestros días. ¿Cómo repartimos la tarta? Yo tengo una tarta que tengo que repartirla en trozos, pero tengo diferentes actores que me están diciendo que para ellos es toda la tarta. No, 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 la tarta es para mí. Esto es como el chiste del abogado, no, no, tú eres tonta, mujer. Si la vaca es nuestra, le decía el abogado a su mujer, después de haber escuchado a dos personas que entraban y decían que la vaca era de él, y el abogado al final decía que la vaca era suya. Bueno, ¿qué sucede? Pues había gente en aquel momento que reclamaba la tarta para ellos. Decía, no, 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 la tarta es para mí, entera. Había Estados miembros que tenían mucho peso, lo siguen teniendo, no hay por qué. Tenemos que saber con quién nos jugamos los cuartos y dónde estamos. Hay Estados miembros que tienen mucho peso. Casi tienen derecho de veto. No es así, porque no lo es, pero tienen mucha fuerza. Y es más, la propia Unión Europea les reconoce esa fuerza y les reconoce ese poder, dándoles más votos. Francia, Alemania, Reino Unido, Italia, el club de los iniciales. Bueno, pues entre todas esas reclamaciones de que la tarta es mía, no, que es mía, ¿qué tal? Al final la Unión Europea se inventa, saca de la manga lo que se llama el principio de la estabilidad relativa. Principio de estabilidad relativa que continúa hasta nuestros días. Principio de la estabilidad relativa que políticamente no podemos contestar. España ni ningún Estado miembro puede contestar un principio que ha sido aprobado en Consejo de Ministros de la Unión Europea y que los Estados miembros lo han votado y lo han aceptado. Otra cosa diferente, y lo vuelvo a decir y lo volveré a repetir mil veces, es el enfoque de aplicación de ese principio de estabilidad relativa y cómo los actores de este club vamos a empezar a intentar modificar o adaptar esa aplicación del principio de estabilidad relativa. Pero el principio es inamovible dentro de lo que es el club en el que estamos, la Unión Europea. Bueno, ese reparto de la tarta se hace con esto, el principio de estabilidad relativa. Ah, ¿y cómo? Claro, pero para repartir algo tengo que saber la cantidad, porque el ser humano necesita tener siempre una estructura cartesiana. 2 y 2 son 4, y etc. Entonces yo necesito saber la cantidad. Una vez que sé la cantidad, que me la dicen los científicos me dicen, mira, de merluza puedes pescar 100. Bueno, pues yo ahora, en base al principio de estabilidad relativa, que incluía, bueno, pues flota dependiente, comercio, una serie de factores, lo metían todo en una lavadora y la lavadora, ¡bum!, terminaba y decía, bueno, Francia tiene el 40% en el total admisible de capturas de la merluza. El Reino Unido, tanto. Era así. Y salieron los porcentajes y los derechos inamovibles que tienen los Estados miembros. Y salió el reparto en base a TAC y cuotas. En aquel momento, también hay que decirlo, en aquel momento los científicos, los biólogos, digamos que la cúpula de la decisión biológica en el mundo mundial, ellos habían aceptado que el total admisible de capturas era la base de toda la explotación biológica, de la explotación de los recursos. Y a partir de esa base, que era el total admisible de capturas, introducíamos la dinámica de poblaciones. Pues ya está, tengo una base y ahora introduzco esfuerzo de pesca, capturas, esfuerzos, bla, bla, bla. Pero la base era total admisible de capturas. Y por lo tanto la Unión Europea en aquel momento utilizó la mejor herramienta que le daban los científicos, total admisible de capturas. E introdujo el otro concepto, que este ya es político, esto hay que, lo sentimos mucho, es político, el principio de estabilidad relativa y los porcentajes de reparto. Cuando entra España, y lo voy a decir también, en el año 86, bueno, pues España tiene que hacer un proceso de adhesión. Y entonces España va quemando capítulos, lo quiero recordar, y el último capítulo que cierra España es pesca, pero no es porque haya caído así del cielo, no, no, fue hecho adrede. El capítulo pesca, para el resto de Estados miembros, era un problema. La potencia pesquera de España era un problema dentro de lo que era el club de la Europa azul. Los derechos históricos de los acuerdos históricos que tenía España en París, los que tenía con el Reino Unido, los derechos de acceso, eran un problema. Por lo tanto, el capítulo pesca se deja para el final. Entonces a España se le imponen una serie de condiciones. Todos ustedes recordarán el periodo indigno, por llamarle de alguna manera, el famoso periodo transitorio. España no entra de pleno derecho en pesca en el año 86. No nos equivoquemos, claro que no entra. España consigue la entrada en la Unión Europea, que para el conjunto de los españoles fue un logro y fue una catapulta enorme para que muchísimos sectores en España se desarrollasen, viniesen cantidades ingentes de dinero, hiciésemos autopistas, mejorásemos infraestructuras, que luego, a la fin y a la postre, lo que hicieron es elevar el nivel de vida de los españoles. Eso es lo que conseguimos en la Unión Europea. Había algunos capítulos económicos que tuvieron que sacrificarse, y ellos fue la pesca. Yo no voy aquí ahora a criticar ni tampoco a contestar lo que decidieron nuestros políticos en su momento. La entrada en la Unión Europea fue buena y ha sido buena y ha resultado un proceso beneficioso para todos los españoles y para la industria española y para los sectores económicos españoles. Podrá haber pequeñas, evidentemente, sectores o economías que han sufrido, bien, pero en su conjunto ha sido beneficioso. La pesca ha sufrido. España, vuelvo a repetir, renunció a unos derechos históricos enormes. Quiero recordar aquí a todos lo que fue la flota de los 300, el periodo transitorio. Tuvimos que renunciar a muchísimas cosas. Teníamos una flota que para el club en el que entrábamos estaba sobredimensionada. Seguíamos teniendo el mercado, bueno, se nos propuso una serie de reducciones, se aceptaron y entramos, también hay que poner las cosas en su justa medida, entramos en el club de los repartos, entramos en el principio de estabilidad relativa. Se nos aplicó un principio de estabilidad relativa, se nos metió en la lavadora, brum, y salió el porcentaje que le correspondió a España en algunas especies, en unas y en otras, fue lo que... En las especies, precisamente, que teníamos muchísimo interés, como la merluza, pues no salimos beneficiados. En otras especies sí salimos beneficiados. Por lo tanto, pensemos ahora que una revisión de la estabilidad relativa es hacia adelante y hacia atrás. No pensemos que solo se va a revisar la estabilidad relativa. Si se revisa, vuelvo a repetir, que lo veo muy difícil, si se revisa, no pensemos que se va a revisar solo en lo que a mí me interesa. Evidentemente, los del norte dirán, a mí ahora me interesa el atún rojo, que yo no tengo nada de atún rojo. Yo quiero entrar en el atún rojo. O quiero entrar en la anchoa. ¿Por qué os lo repartís solo Francia y España la anchoa? ¿Por qué? Yo quiero entrar en la anchoa. Ojito, porque claro, lo que va para un lado también va para otro. Por lo tanto, la revisión del principio de estabilidad relativa, no cabe la menor duda que nos va a favorecer en algunas especies, pero nos va a perjudicar en otras. Esto hay que tenerlo claro. Bueno, pues entramos en ese reparto y, por lo tanto, la Unión Europea adaptó la gestión pesquera bajo este modelo, porque no tenía otra manera de hacerlo. Era imposible repartir sin establecer primero estas bases equivocadas, pero había que hacerlo. Y se repartió. Y nosotros aceptamos este reparto y aceptamos este sistema. Y nosotros nos implicamos y, por lo tanto, nos dimos cuenta que algunas flotas nuestras estaban sobredimensionadas. La flota de los 300 en el año 86, que eran más de 300, eran 400 barcos, evidentemente no era rentable económicamente, no lo era. Como ha dicho María do Carmen, como ha dicho ella antes, ¿qué solución hubo? Reducir concurrentes. No puedo tocar ni mover lo que es el recurso, se mantiene constante, por lo tanto habrá que separar acceso a ese recurso y por lo tanto la flota de los 300 se ha reducido, primero fue de 300, hoy en día son menos de 100 y es una flota rentable, ¿eh? Hoy en día puedo asegurar que es una flota rentable. Bueno, es una flota, es un ejemplo. Podría poner otra flota, como el pez espada, que utilizando conceptos de acuerdos multilaterales tuvo que asumir un reparto de las cuotas. Y al final esa flota, hoy en día, la flota del pez espada, bueno, hoy en día tiene otros problemas debidos a una reducción del recurso, pero en su momento tuvo una etapa muy rentable. ¿Que hay otros modelos de gestión pesquera más adecuados? Claro que sí. Hay países como Nueva Zelanda, Australia, bueno, Estados Unidos lo emplea, pero no totalmente, que sí están utilizando otros modelos. Son modelos de gestión pesquera basados en TAC y cuotas. Ellos han introducido el rendimiento máximo sostenible, que funciona muy bien en una gestión pesquera basada en el esfuerzo. Esto es, yo no voy a preguntar cuántos van, cuántos concurren a una explotación, no lo voy a preguntar, sino que lo que voy a hacer es Teniendo en cuenta la capacidad de esa explotación, de supervivencia o de continuidad, yo voy a adaptar el acceso, el tiempo que ellos echan la mano en ese recurso, lo adapto días, horas y ya está. Controlo la pesquería. También hay otro modelo de gestión que los biólogos hoy en día lo utilizan, que es también el combinado, esto es esfuerzo, rendimiento máximo sostenible, mercado. El mercado me va a marcar a mí las pautas de mi explotación. También lo dijo María del Carmen, y es una realidad. No nos olvidemos que nosotros accedemos a un recurso, hacemos una explotación económica y tenemos que pensar que mi barco pesquero es una empresa que tiene que ser rentable y por lo tanto yo accedo a un recurso. También he de decir algo, y aquí se ha pasado en puntillas sobre ello, accedemos al recurso sin pagar nada por él. Esto es importante, ¿eh? Porque en otros sitios, en otros países, los que acceden al recurso pagan, porque el recurso no es de ellos, el recurso es de todos los nacionales. Aquí el recurso es de todos los españolitos. Nadie les pide al sector pesquero español que pague por acceder. Sin embargo, cuando alguien va a hacer una explotación minera, paga por acceder a esa explotación minera, porque la mina es de todos los españoles. Pero el Estado, que es el que gestiona los bienes comunes, le cede a esa persona la explotación temporal, siempre temporal, nunca. Lo mismo con los manantiales, ¿eh? Nadie es propietario de los manantiales. Los manantiales son una cesión. Bueno, aquí en la pesca, por el momento, no se paga por acceder. En otros países sí, en otros países se paga. Bueno, ¿qué quiero decir? Que el principio hoy en día del total admisible de capturas para los biólogos han cambiado, ya no es, se han dado cuenta, evolucionan, es lógico, como hacemos todos en todas las actividades humanas, evolucionamos y siempre pues vamos mejorando. Hay altibajos, pero volvemos otra vez a superar y donde perdimos uno mejoramos dos y el ser humano siempre va mejorando. Los biólogos se han dado cuenta que el total admisible de capturas no es un concepto de gestión puro y duro. Se puede utilizar, pero no es la base de la gestión pesquera. Y han pasado a pensar en el rendimiento máximo sostenible. Johannesburgo. La Unión Europea tuvo que asumir en la conferencia de Johannesburgo el compromiso del rendimiento máximo sostenible y por lo tanto lo asimila. Pero el gran problema que tiene la Unión Europea, y lo va a seguir teniendo, es que tenemos que repartir. Y por lo tanto yo introduzco el rendimiento máximo sostenible en mis pesquerías y de repente me doy cuenta que arrea, tengo que repartir. No, es que vamos a abandonar el TAC y cuotas. No lo puedes abandonar, porque tienes que repartir, tienes unos porcentajes y unos derechos adquiridos. Hay Estados miembros que lo tienen. La comisaria Damanaki, pues ella tuvo una intuición, ella creyó que iba a hacer una reforma pesquera, que iba a ser la definitiva, iba a ser la madre de todas las reformas y se acabó. Con esto ya conseguíamos evitar los desequilibrios tanto biológicos como económicos que se están produciendo en la política pesquera común desde el año 83. Y ella planteó esta reforma y ella introdujo y dijo, vale, hago mío el rendimiento máximo sostenible, esto va a ser a partir de ahora el concepto biológico en el que yo me voy a basar, porque me lo dicen los científicos en este momento, y también quiero introducir la política de no descartes. Y ella, yo estoy convencido, y lo sé por la gente de su equipo, ella sabía que para llegar a estos objetivos tan ambiciosos, tenía que tocar el principio de estabilidad relativa. Ella lo sabía y lo intentó, pero no pudo hacerlo. Porque dentro del club en el que estamos, los países con peso se juntaron y dijeron, no, a mí no me quitas lo que es mío. Y fueron al Consejo, porque vivimos en una democracia, y votaron. Y en esa democracia, ellos votaron, fueron más y decidieron que no se tocaba el principio de estabilidad relativa. Y ahí se mantiene. Y la propuesta, España era uno de los que empujaban para modificar el principio de estabilidad relativa, precisamente para acabar con estos desequilibrios internos que tenemos. Pues no pudimos hacerlo. Intentamos luego hacerlo en la política, en la nueva política pesquera que estaba en ese momento en elaboración, introducir la gestión individual de las cuotas y la transferencia de esa gestión individual entre los actores de toda la Unión Europea. Esto es, que un pescador español le pudiese comprar la cuota a un francés o y viceversa. Pues tampoco pudimos, porque los grandes vieron ahí y dijeron, uy, esta es la puerta de atrás por la cual se va a tocar el principio de estabilidad relativa. Y no quiero, y por lo tanto, ¡pum!, evitaron que fuese obligatorio el intercambio de las posibilidades de pesca. Quedó voluntario y muy, muy, muy apagado porque no tiene casi posibilidad de ir hacia adelante. Bueno, España intentó por todos los medios estas cosas que le digo, fue imposible. Entonces la Unión Europea, voy a concluir, la Unión Europea decide que su modelo de gestión pesquera es este. Bueno, rendimiento máximo sostenible, introduzco aún encima la obligación de no descartes, pero mantengo el principio de estabilidad relativa y mantengo el total admisible de capturas. Bueno, a pesar de que los biólogos me dicen de que no es el modelo a seguir. Bueno, con estas herramientas, es a donde yo quiero terminar, con estas herramientas son con las que tenemos que trabajar, no nos engañemos. El que piense que va a utilizar otras herramientas, pues se está equivocando. Y no hay que engañar a nadie, hay que decir, bueno, ¿dónde estoy? En la Unión Europea, porque quiero, porque me interesa, perfecto. ¿Qué sucede? Que la política pesquera tiene unas condiciones que no me convienen. Me están obligando a mí a una serie de adaptaciones que son traumáticas desde hace ya tiempo. Bueno, pero es que no puedo. O me voy fuera o no puedo. La gestión de las pesquerías, tengo que aceptar cómo se hace. Y tengo que aceptar que hay un reparto y tal. Y dentro de estos, con estos elementos, voy a intentar luchar en los grupos técnicos, voy a intentar luchar en los consejos, voy a intentar poco a poco salvaguardar o por lo menos cubrir los daños. Yo creo que después de los años que han pasado, vuelvo a repetir, ha habido flotas que han tenido evidentemente una adaptación traumática, pero hoy en día son flotas rentables. Yo creo que poco a poco, Torcuato nos hablaba de la reducción de las capacidades de pesca, bueno, yo no niego, Torcuato ha hablado de números, pero quiero también que todos pensemos algo. El 10% de 1000 son 100 y el 10% de 100 es 10. Hay Estados miembros que tenían muy poquita flota, España tenía muchísima flota, en España tenemos en la actualidad, creo que estamos rondando los 9.000 barcos, pero hubo una época en que teníamos 11.000 barcos en flota costera y artesanal. Y teníamos 15.000. Y cuando entramos en la Unión Europea teníamos 21 o 22.000. Estoy hablando de memoria, por favor, pero quiero que vean las diferencias de números. Y Estados miembros que tenían 2.000, 3.000 barcos, evidentemente. Las reducciones no son lo mismo en un lado que en otro. Pero poco a poco se ha ido consiguiendo que varios sectores de la flota española pues son rentables. El gran problema que tenemos es que no tenemos la garantía de que los recursos pesqueros van a continuar siempre estables. Siempre voy a tener 100 todos los años, no. A veces se producen, bueno, por eso es muy importante una gestión pesquera y un control pesquero. Y ahora viene la última parte, que también quería hablar de esto. El concepto del no descartes. Nosotros, España, hemos conseguido, después de mucho tiempo, ya lo avisábamos en el principio, que la política de no descartes es casi imposible en un sistema de gestión pesquera que está encorsetado. Esto es, que tiene una base de actuación en TAC y cuotas y un reparto en base al principio de estabilidad relativa. La política de no descartes, bueno, si sigues manteniendo ese corsé que no te deja adaptar nada, pues va a ser muy difícil de que salga adelante. Si aún encima introduces un montón de actores con diferentes intereses, pues peor todavía, porque claro, aquí hay un montón de Estados miembros, unos que solo pescan para venderla a España, otros que casi no tienen consumo, o en los cuales hay especies de alto valor para nosotros que para ellos no tienen ningún valor. Y diferentes flotas, diferentes modalidades, diferentes artes. Es complejísimo llegar a término con una política de no descartes que culmine con un éxito sin que modifiques tu corsé, como es TAC y cuotas y el principio de estabilidad relativa. España, desde el principio, porque tenemos, y yo para mí es un orgullo, tenemos los mejores científicos y tenemos los mejores expertos en política pesquera y en gestión pesquera. Desde el principio avisó y dijo, oiga, esto no va a funcionar, esto no va a funcionar. Nuestros amigos del norte, como tenían cuotas de sobra, dijeron, va, yo tengo cuotas de sobra y yo siempre, todos los años, termino mi actividad pesquera en una campaña pesquera de un año y hay muchas especies que no pesco, pero son mías. Intento cambiarlas con los famosos swap, pero son mías, no me hace falta. Mi flota no llega a esos niveles de consumo. ¿Y qué ha pasado? Que de repente han aparecido especies, porque la mar no es fija, las aguas se calientan, ahora hay atún rojo por el norte, antes no lo había, la caballa está subiendo La merluza norte está subiendo, les están apareciendo para ellos especies que les han complicado la vida. Sus explotaciones pesqueras pues ya no son tan limpias, porque va a llegar el momento que una especie cuello de botella para ellos, como es la merluza, les va a paralizar sus pesquerías principales, como es la del bacalao. De repente no tienen cuota de merluza, y si no tienes cuota de merluza y agotas tu poquita cuota que tienes o la que has conseguido con intercambios, tienes que abandonar tu pesquería del bacalao. Oiga, es que me queda un 40% de mi pesquería principal, que es el bacalao. Lo siento mucho, te vas, porque la especie cuello de botella, que se llama merluza para ti, te va a impedir continuar la actividad pesquera. España esto lo había planteado desde el primer día que se puso encima de la mesa esto. ¿Qué nos dieron en aquel momento ellos? Nos dijeron, bueno, España, hombre, no te preocupes, mira, te voy a dar la minimis, hala, minimis para que con eso te salvas, el porcentaje de minimis que puedes descartar. Te voy a dar, hala, te voy a dar, y esto lo viví yo en las negociaciones, porque España era la que mantenía siempre que aquello no va bien. Mira, te voy a dar la flexibilidad interespecies, te voy a dar la flexibilidad interanual. Con todo esto ellos pensaban que ya está, porque a ellos no les hacía falta esas flexibilidades. Pero es que ahora no es que les hagan falta, es que no les llegan. Entonces España ahora ha vuelto en todas las mesas, como dije al principio en la inauguración, en todas las mesas de trabajo que están funcionando en estos momentos, y están funcionando echando humo, como con mucha fuerza, todas, de norte a sur, España ha empezado a introducir, oiga, mire usted, tenemos que hacer algo con las especies cuello de botella. Y ya el debate técnico ha pasado al debate político, porque en la Unión Europea es así. Ahora mismo el debate de las especies cuello de botella ya está en el Consejo. Va a tener que haber una solución política. Evidentemente, muchos de ellos, algunos Estados miembros, se están ya preparando. No me toques la estabilidad relativa. Entonces habrá que buscar, como siempre ha hecho la Unión Europea, como siempre ha hecho este club, que al final, son políticos, mucho abogado, pues habrá que buscar eufemismos, habrá que buscar soluciones que no te cuestiono tu derecho, pero por otro lado lo muevo, pero no crea precedente, en fin, habrá que buscar algo. Y España le está diciendo, oiga, mire, las especies cuello de botella, vamos a dejar de otorgarles un total admisible de capturas. En el momento, fíjese ustedes los niveles, pero Europa es así, la hipocresía es tremenda. Mire, como la política de no descartes afecta única y exclusivamente a las especies sometidas a taquicuotas, cuando hay algo que me molesta, lo voy a quitar de taquicuotas y automáticamente ya puedo hacer lo que me dé la gana. Ah, pero también puedo hacer otra cosa. Voy a declarar una especie cuello de botella, la voy a declarar especie prohibida. Como es especie prohibida, automáticamente no la puedo pescar, la tengo que descartar. Con lo cual, la prohibición prima sobre el descarte. O sea, se están buscando fórmulas, pero todo esto viene no porque España haya ganado, no, no, viene porque ahora el problema lo empiezan a tener ellos, y cuando ellos tienen el problema ya son más en el club y ya vamos a votar entre todos para buscar soluciones que no cuestionen mis derechos, que no creen precedentes, pero que me permitan la continuidad de mis pesquerías. Porque hay otro aspecto muy importante. Si yo tengo derecho, porque así me lo otorga el principio de estabilidad relativa, a una especie principal, la voy a agotar, pero si de repente la política de gestión impide el que yo pueda pescar mi política principal, se está produciendo un contrasentido enorme. Entonces, claro, para una mentalidad que es muy leguleya, dice, ah, efectivamente, esta persona tiene el derecho a su pesquería principal. Ah, pero la especie cuello de botella le impide pescar la principal. Solución, como siempre, el más débil. Aparto la especie cuello de botella, ya ni miro cómo está biológicamente, no voy a mirar qué es lo que pasa con esa especie cuello de botella, me voy a dedicar a lo mío. Bueno, pues ahora mismo está el debate así encima de la mesa. Yo no les puedo decir cuál es la solución, sí les puedo decir todo lo que les acabo de decir de qué conceptos se están barajando para evitar que se produzca un colapso, una paralización de las pesquerías. Sería un horror, porque esta política, el gran contrasentido que está llevando es que se crea una política pesquera común para, primero de todo, garantizar una mejora del nivel económico de los sectores dependientes de la pesca y, al mismo tiempo, garantizar el equilibrio biológico, la continuidad de las especies. Pero llega un momento que está provocando que aquellos que tienen derecho a pescar una pesquería no lo pueden hacer, con lo cual esa especie Aumentaría desmesuradamente. Ustedes saben que en todo ecosistema y el enfoque ecosistémico tengo que procurar que las poblaciones unas no depreden sobre las otras, que mantener siempre que en la misma piscina tener un ecosistema perfecto. Me estás diciendo que tengo que terminar. Sí. Bueno, con todo esto quería decir cómo está el debate ahora mismo. No está nada cerrado, está todo abierto. El 19, el 1 de enero está ahí al lado. En el 17 se van a producir muchísimos trabajos en los cuales, y me consta que participa el sector porque hemos creado una mesa nacional de descartes para tratar lo que va a ser el futuro de la gestión pesquera. La idea de la gestión pesquera basada en el esfuerzo, España la defendió, tampoco pudimos sacarla adelante por culpa del principio de estabilidad relativa. También se va a intentar buscar de alguna manera el que aquellos Estados miembros que no agotan sus cuotas las tengan que ceder. La Unión Europea esto ya lo introdujo en los acuerdos de partenariado, de tal manera que cuando en Groenlandia, por ejemplo, había Estados miembros que no agotaban su cuota, pero la Unión Europea, con el dinero de todos, pagaba a Groenlandia por el acceso a unos recursos. Y gracias a España, entre otros, le dijimos a la Unión, oiga, mire, aquí se está malgastando el dinero de los ciudadanos, porque estamos pagando y no pescamos todo lo que pagamos. ¿Y por qué no pescamos todo lo que pagamos? Porque Reino Unido, Dinamarca, no pescan todo lo que les corresponde en Groenlandia. Por lo tanto, usted abre el melón a mitad de camino y hemos conseguido que la Unión Europea introduzca en los acuerdos de partenariado una revisión a medio plazo. Esto quizá es lo que va a ser otro de los conceptos de futuro. Hay varios, los estoy poniendo encima de la mesa para que vean, y todos cuestionan el principio de estabilidad relativa. Pero algo se buscará para que no creen precedente y en todo momento los que tienen los derechos los mantengan. Va a ser muy difícil, yo creo casi imposible, que Alemania, Reino Unido... Bueno, Reino Unido se va, el Brexit. No hemos hablado del Brexit y todo lo que tendría la salida del Reino Unido, las consecuencias, que las hay positivas, ojo, y las hay negativas. No, no es fácil. Yo no creo que haya nadie ahora mismo en todo lo que es el debate político pesquero de la Unión Europea que les pueda decir, ni siquiera yo lo tengo en la cabeza, cuál va a ser el resultado de la salida del Reino Unido. Es imposible, porque los ingleses no dan puntada sin hilo y tengan por seguro, yo haría lo mismo, que cuando yo me vaya de la Unión Europea, lo que es mi política pesquera, ya veré cómo la hago y si acepto los dictámenes biológicos que vienen, o tengo yo otro comité científico que es tan biológico y tan bueno como el que tienen ustedes en ICES, pueden decir. En fin, es muy complejo. Yo no creo que haya nadie que pueda decir, ahora, eso sí, que se abre una incertidumbre muy grande, sí hay que decirlo. Que puede ser positiva, no lo sé. Que puede ser negativa, puede que sí. El Reino Unido va a salvaguardar sus intereses, no les quepa la menor duda, lo ha hecho toda la vida y hace muy bien en hacerlo. Y tenemos que pensar que tenemos delante un negociador que es muy duro y muy bueno. Bueno, hay un montón de dudas, hay un montón de posibilidades, pero las herramientas son estas. Estamos dentro de la Unión Europea y no podemos pensar que yo voy a actuar de manera diferente. Tengo que acomodarme a una gestión pesquera basada en una política de decisión democrática en la cual participan todos. Muchas gracias. O sea, para finalizar, que lle queda pouco tempo, Juan Maneiro, director xeral de Pesca. Vale, gracias, Espe. Bueno, primeiro añadirme, non vou xa facelos, pero a todas as felicitacións e agradecementos que se fixeron na mesa, me suscribo a todos eles, me evito repetilos. Debo dicirlle á moderadora e a todos que cando estou con Carlos Larrañaga nunha mesa deste estilo temos un pacto, que el fale primeiro e que ocupe unha parte do meu tempo, porque sempre, no, digo de verdade, porque sempre esa memoria histórica que ten de haber estado negociando en primeira persona en Bruselas todos estos temas pesqueiros, desde logo, para min polo menos, sempre me aporta moito e me enriquece o coñecemento que teño e sempre aprendo algo das charlas que temos en conxunto. Logo dicir que, como el ben decía, estamos nun club dunhas normas, como tamén se plantexaba por Torcuato e Mari Carmen, hai que tentar cambialas porque non son todo favorables que debían ser a nosa pesca, ao noso sector, pero que é complicado. Entón eu o que vou a falar, tamén dicirlle a Torcuato que tamén me son plato de segunda mesa co que O tempo que hubo para preparalo foi curto, pero que me vou a referir é como nós estamos intentando cambiar o modelo de xestión, as medidas que temos, o modelo de xestión pesqueira, para realmente dar, de alguna forma, solución distinta, dentro do posible, pois a traxedia dos comuns, non? Ou dos no comuns, como decía Mari Carmen. Porque, bueno, entendemos que os mecanismos tradicionais, as formas de xestionar tradicionais, deben ir avanzando. Non é que haya que cambialas porque sean malas, sino que deben ir avanzando. Entón, nós que entendemos da gobernanza da pesca? O sea, que esperamos do que entendemos de gobernanza da pesca? Pois, por unha parte, o establecemento dos principios e obxectivos da actividade pesqueira, a creación de marcos normativos e regulamentarios, a conexión do goberno co sector pesqueiro e coa sociedade civil, non só co sector pesqueiro, a sociedade civil tamén ten algo que decir, a busca do equilibrio e interacción das partes interesadas, esto, que me parece tamén moi importante, debe condicionar esta gobernanza a asignación do poder aos recursos e aos beneficios da actividade. Bueno, a gobernanza trascende ao marco nacional e ten componentes internacionais, nacionais e locais, que son dos que vou a tratar de falar un pouco, posto que nós, dentro do marco xeral da Unión Europea, do marco xeral da xestión da pesca en aguas exteriores que exerce o Ministerio, temos competencias en aguas interiores que van destinadas a unha flota concreta e que tratamos de exercelas, como decía, vou a plantexar un pouco aquelas medidas que pretendemos facer cambiar esta forma de xestión. Bueno, decir tamén que neste contexto pois comenzaron a surxir nos últimos anos pois distintos conceptos en torno á gobernanza, unha gobernanza máis sensible co medio, a introducirse novos conceptos tales como o compromiso, a lexitimidade, a credibilidade, a transparencia, o deber de coidar e outros moitos que, sendo de gran importancia para a preservación do medio, non deben nin poden facernos esquecer que a actividade pesqueira está a desenvolver por milleiros de persoas que constitúen unha importante base social e contan cun importante impacto económico nas poboacións costeiras. Polo tanto, consideramos na Consellería que o mellor reto que a nova gobernanza na pesca ten hoxe é alcanzar o equilibrio efectivo entre as súas dimensións ambiental, económica e social. Teño datos do sector pesqueiro, vou a resumilos por non alongalo, do sector pesqueiro galego, decir que temos España, o sector marítimo pesqueiro de España ten como 10%, sobre o 10% do emprego da Unión Europea, se desembarca preto do 70% da pesca fresca do Estado en Galicia e máis do 10% do conxunto de Europea. E a produción acuícola representa en torno ao 15% do total europeo. E temos unha flota composta por, a 31 de decembro de 2015, composta por 4.438 embarcacións pesqueiras en terceira lista, 1.291 en cuarta lista, auxiliares da acuicultura, e dentro destas 4.438 xa amosa unha continuidade no ano 2015 con respecto ao 14 e ao 13 no mantemento da flota cunha pequena tendencia a disminución. Tamén destacar que nesta flota galega o segmento da flota de artes menores ten unha cifra das 4.438 de 3.932 embarcacións, é dicir, maioritariamente son embarcacións de pequeno porte, cunha eslora media de 6 metros e medio, que, bueno, se dedican a unha pesca multiespecífica por medio de unha amplia variedade de artes. Realmente son o obxectivo, porque son as que pescan máis en aguas interiores, cerco tamén ten, pero basicamente son o obxectivo os cambios que vou a comentar con respecto á gobernanza deste sector. Respecto á da acuicultura, pois desas 1.291 basicamente dan servicio a dous tipos de instalacións de acuicultura, as bateas e os parques de cultivo, non? Da zona de Carril e outros que hai noutras zonas. Na Consellería, na Xunta de Galicia, desde o momento da autonomía, se leva en torno aos 25 anos traballando en prol de alguna forma, crear, xestionar a gobernanza do sector pesqueiro. E dentro dese entramado, un dos primeiros cometidos que temos ahora para o período, a nova legislatura que se abre, é actualizar o entramado normativo administrativo. Basicamente partimos dunha lei de pesca que é do ano 93, a lei 6 de 1993, que foi seguida por numerosos decretos e ordes que viñeron a desenvolver a pesca e que fixaron o marco normativo e, en definitiva, a gobernanza, si queremos chamalo así, do sector pesqueiro durante todo este tempo. Esta lei, como sabedes, se consolidou ca Lei 6/2009 de 11 de decembro, que modifica a Lei 11/2008 tamén de Pesca de Galicia, que xa viña a incorporar elementos máis novidosos dentro da gobernanza da, da xestión pesqueira. Como decía, no noso ámbito competencial en materia marítimo pesqueira, e tras máis de 25 anos afianzando a xestión e ordenación pesqueira marisqueira, non podemos olvidalo, como aquí lle agradezco a referencia, logo entrarei nela, que fixo Mari Carmen ao marisqueo e acuícola, porque tamén forma parte do sector pesqueiro de Galicia, creemos dende a Consellería do Mar que é o momento de poñer ao día o armazón administrativo normativo para afrontar os desafíos de futuro e facelo dunha forma sinxela, práctica e coa participación directa do sector nun intento de achegar a todos os actores do complexo mar industria galego a posibilidade de definir e ser partícipes na gobernanza da pesca, o marisqueo e a acuicultura e a industria conexa, a industria de transformación e demais industrias. En ese senso, temos establecidas as seguintes prioridades. Por un lado, darlle máis protagonismo e participación ao sector en todo o que se refire á actuación da administración con respecto ao sector pesqueiro. Consideramos que é unha das cuestións imprescindibles para alcanzar estes obxectivos, dar ese maior protagonismo ao sector, coa intensa e periódica interlocución no ánimo de que a gobernanza sexa unha realidade no día a día da práctica marítima pesqueira galega. Esta conexión dará especial participación aos representantes das confradías de pescadores nas súas federacións, ás asociacións profesionais que representan as outras asociacións profesionais que representan ao sector e tamén, porque non debemos esquecer a dimensión social da pesca, na representación da sociedade civil con implicacións, aquela parte da sociedade civil con implicacións no complexo mar industria galego, así como na representación daquelas outras actividades, tamén o consideramos importante, que de forma concurrente utilizan a zona o espacio marítimo, os recursos ou para lecer, para extracción de outros recursos, etcétera. Creemos que tamén deben participar na definición das políticas pesqueiras. Por outro lado, outra das prioridades que estamos facendo, tamén Torcuato facía referencia, é reforzar o papel do Consello Galego de Pesca. E aquí, en dous sentidos. Por un lado, reforzar o papel das distintas comisións. Hai algunha comisión activa, pero en xeral son comisións que non teñen unha actividade. Entón, pretendemos que o sector canalicedes a tramitación ou a discusión de problemáticas concretas a través das comisións, por unha razón, porque son comisións que son nombradas polo propio sector e representativas do sector, nas que están tamén a parte sindical e se pode dar cabida a outras, como decía, outras organizacións, asociacións sociais que teñan algo que decir ou que teñan pois, a posibilidade de participar. E por outro lado, reforzar, eso creo que estamos facendo xa, é reforzar o papel do Pleno Galego de Pesca nas súas actuacións e co obxectivo de conseguir que o marco regulatorio sea máis sinxelo e aplicable. Creemos que dentro desta medidas de gobernanza, unha asignatura que temos pendiente e que é extensible a todas as administracións é simplificar o marco normativo e, sobre todo, diseñar marcos normativos pensando que sexan aplicables. Quedan a veces moi ben no papel, pero logo as dificultades de aplicación, inda que o control ten que existir, é necesario, imprescindible, pero non se pode basar exclusivamente o cumprimento dunha norma en medidas de control. Ten que haber máis alá por detrás de eso. E tamén dentro do reforzo do papel do Consello Galego de Pesca, consideramos fundamental a posta en funcionamento, non o fixemos, do Comité Científico do Consello Galego de Pesca, un elemento que permita complementar as actuacións e decisións que adopte o Pleno ca mellor e máis completa información científica ou técnica dispoñible en cada momento, tanto desde o punto de vista medioambiental, pero tamén desde o social e desde o económico. Tamén son fundamentales na triple hélice. Logo, tamén queremos, dentro desa cogobernanza, e dentro do que chamamos como actividades de planificación a curto, medio e longo plazo, para mellorar a sustentabilidade e tamén a competitividade do sector pesqueiro, e elaborar, encargar ao Consello Galego de Pesca a elaboración dun informe bianual sobre o estado da actividade pesqueira en Galicia. Este informe ten que recoller, ademais das inquietudes que vaya expoñendo o sector, os problemas detectados, ten que reflectir as propostas e liñas de actuación encamiñadas a conseguir os obxectivos propostos que se propoñan no sector nese informe bianual e que se ten que constituir na guía das actuacións da administración pesqueira. É dicir, se trata de diseñar cada dous anos, revisar o feito e diseñar, elaborar este informe bianual que nos sirva a todos de guía de que pretendemos, a onde queremos chegar nos 2 anos seguintes, sempre, claro está, dentro das competencias que ten asignadas o Consello Galego de Pesca e a propia Consellería do Mar, a propia Xunta de Galicia. Tamén,. Tentamos estudiar ou implementar novas formas de xestión pesqueira. En isto me refiro ao decreto de artes e aparellos, todos o coñecedes, sobre todo os que traballades máis en aguas interiores, o decreto 15/2011 de 28 de xaneiro, que regula toda a actividade pesqueira, ou a maior parte da actividade pesqueira en Galicia, definindo as artes, definindo as condicións técnicas de utilización, periodos de veda, periodos de traballo, horarios de traballo, etcétera, etcétera. Bueno, isto é un compromiso co sector xa anterior, que non se pudo cumplir na anterior legislatura. Neste sentido, pretendemos sustituir as actuales rixideces que impón o citado decreto e sustituir progresivamente a xestión na práctica, a xestión práctica das pesquerías mediante a implementación de plans de xestión plurianuais que trasladen ás distintas modalidades de pesca os resultados que xa estamos obtendo, inda que tampouco están perfectamente definidos, con outros plans de xestión ou plans experimentais sobre todo, que estamos aplicando, como pode ser o do polvo, o da centola <coughs> ou de trasmallos en algunhas rías. E tamén tentamos, e aquí entra o que decía Mari Carmen, non me vou a estender porque ela o explicou perfectamente, suscribo ao 100% o que dixo, pero entra tamén os plans experimentais, de os plans, perdón, experimentais, os plans de explotación marisqueira que foron, entendemos, teño escrito, para redundar no que dixo Mari Carmen, a primeira aproximación á gobernanza e a xestión compartida da actividade pesqueira que se implementou en Galicia e que pasados os anos son unha clara demostración da utilidade que na xestión pesqueira ten unha gobernanza participativa. E teño que añadir, que non o teño escrito, que ca lei da acuicultura galega, que bueno, todos sabemos o que pasou, tentábamos dar un paso máis nestes plans de explotación marisqueira, nesta cogobernanza do propio sector, ela definiu perfectamente, e así é que pretendíamos. Pretendíamos que aqueles niveis de dependencia da administración, posto que estes plans de explotación deben ser aprobados pola administración, eses niveis de dependencia da administración se reduciran, pasando a actividade á acuicultura, de forma que neste momento, por exemplo, por poner un exemplo, teñen unha limitación que a marea da tarde o marisqueo non a pode aproveitar, por moitas razóns, pero porque teñen unha limitación legal, en algún caso podrían aproveitala. Nunha xestión como a que plantexábamos, que sea unha xestión non da acuicultura individual, sino colectiva, poderían decidir se lles interesa ou non, por exemplo, aproveitar eso e outra serie de condicións. Entendemos que é o camiño lóxico de avance do sector para que non quede estancado, sea ca lei da acuicultura, sea con outra figura legislativa acordada co sector, creemos que ese paso, polo menos, por suposto, de xeito voluntario onde se queira dar, creemos que aquelas organizacións, agrupacións de marisqueo, confrarías que o queiran dar, deben ter polo menos a posibilidade de dalo para seguir avanzando na profesionalización, que en definitiva o que se conseguiu con estes plans de explotación foi a profesionalización marisqueira. Tamén temos un exemplo tamén de cogobernanza ou coxestión, que é a reserva de interés pesqueiro, non se confunda con a reserva no sentido estricto, é unha reserva de interés pesqueiro que hai en Lira, a reserva dos Miñarzos, onde hai un órgano de xestión paritario entre a administración, aí está a administración pesqueira, a administración medioambiental, o sector, e tamén a sociedade civil representada por algún ONG, e os científicos, é donde se toman decisións para esa zona, que é unha zona pequena, toman decisións dentro dese órgano, é dicir, dentro con a participación do sector, o sector aportando, e como novidade, isto leva desde o ano 2006, como novidade nos dous últimos anos é que se estableceu para a xestión dos recursos desa reserva un sistema de cuota horaria, perdón, de bolsa de horas, de bolsa de esforzo, un sistema de esforzo pesqueiro basado nas horas de actividade dentro da propia reserva. Hai unha bolsa de horas que se vai consumindo, si no ano pasado non se chegou a consumir, está basada está calculada en base aos datos históricos de utilización. En caso de que se consuma, será ese órgano paritario o que tome a decisión. Esto non quere decir que queramos extender este modelo a toda Galicia, pero sí un modelo que é interesante, porque é unha forma distinta de xestión na que o sector asume unha grande responsabilidade, porque vai ser unha zona moi concreta, o sector, que a veces é o que nos falta en todos os plans de xestión, é responsable, absolutamente responsable, tanto como a administración, do bo devir das actuacións que desenvolven. nesa zona. E logo, comentar xa moi por enriba, que xa vin que a moderadora mirou, dixen que iba a ser corto, no plano comunitario queremos reforzar a participación do sector, da propia administración, dentro do posible, nos comités consultivos rexionais e nas organizacións rexionais de pesca. E logo tamén queremos recalcar pois a dimensión exterior, donde se pesca hai un barco galego, hubo ou hai un barco galego ou hai asentada unha industria de transformación de galegos. Entón, estamos por todo o mundo e para Galicia a dimensión exterior ten unha importancia moi grande, a participación nos organismos rexionais de pesca, como decía, consideramos moi importantes, e tamén tanto o Goberno central temos esa sintonía, pero coa Unión Europea, desde logo, entendemos que a política pesqueira a nivel comunitario debe apostar por la internacionalización da actividade marítimo pesqueira, xa que non só suporía a posibilidade de recursos para os países membros, senón que tamén contribúe á consecución da sostibilidade na súa tripla dimensión, ambiental, económica e social, entre terceiros países. En este sentido, a labor que se fixo, que fixo a industria, os pescadores galegos, é patente en moitos países, e creemos que non se debe perder esa dimensión internacional, porque sería que toda a pesca mundial, non a pesca galega nin a pesca española, senón que a pesca mundial perda perspectiva. Esto entendemos que entra dentro da boa gobernanza do sector pesqueiro. E con esto acabo. Vale, pois si queredes facer algunha pregunta, un par delas, porque xa se bota un tempo enriba. Bueno, pois quedou todo ben claro. Rompeu xa un pouco, non? Non é unha pregunta, perdón, non é unha pregunta, senón é unha matización. Vamos a ver, cando din os datos sobre a reducción de flota, Carlos os din, non falando de porcentaxes, por unha razón, para que se visualizara máis por unidades, non? Pero, aínda que sí é certo que España, efectivamente, ten a flota, unha das flotas máis importantes da Unión Europea en cantidad de unidades, entonces, e á hora de mirar total menos unidades, non é igual, pero sí que é certo que incluso os porcentaxes de reducción de flota, quen está no podio é España, é dicir, eso temos que asumilo, é dicir, no 2001 a 2012 España reduciu o 37% da súa flota. E Francia reduciu solo o 10%, vou poñer un exemplo. O Reino Unido o 15%, o Portugal o 19%, é dicir, esa realidad é incuestionable. E o que temos tal vez que facer é cando ti tes moita experiencia, ademais, nos ámbitos comunitarios, dicir nos ámbitos comunitarios e políticamente dicir que xa non podemos reducir máis, que fomos os campeóns da reducción durante moitos anos e agora queremos manter a estrutura productiva que temos. É dicir, esa perspectiva política temos que tela clara e temos que, xa sei que é complicado, que é un club, hai países que teñen casi dereito de veto, efectivamente, pero tenemos que xogar tamén as nosas bazas políticas desde unha opción e desde unha perspectiva diferente. Porque si consideramos que máis ou menos reducimos como todos e estamos máis ou menos igual de sacrificados, pois non estamos igual. Fomos os que máis sacrificamos. Galicia é unha rexión dependente da pesca. Non podemos prescindir do sector pesqueiro en Galicia. Non podemos. E iso hai que valoralo, poñelo enriba da mesa e intentar movelo políticamente. Non nos queda outra. Perdón por alusiones, ¿no? No, no nos vamos a pelear los de la mesa. Por alusiones. Evidentemente tienes toda la razón, los datos hay que verlos, merecen un estudio detallado. También hay que introducir el que España tenía una flota muy vieja, ¿eh? Eso es una realidad. España ha ido modernizando su flota, las nuevas unidades tienen una capacidad de esfuerzo y de pesca muchísimo más grande que las anteriores y evidentemente el sector, aquí hay que decir algo claro, la administración no interviene en las decisiones de los armadores. Las ofertas para la reducción de flota, para la paralización definitiva, no obligaron a nadie. La gente se acogió a ellas, evidentemente, digo lo mismo que con las nuevas construcciones, pero yo creo que el estudio de reducción de flota, vamos, seguro, no se puede mirar con pequeños datos cogidos así. Yo creo que el estudio de la reducción de flota, si algún día lo hacemos, yo estoy haciendo un estudio sobre la reducción de la flota española y es un estudio en el que tenemos que meter muchísimas variables. ¿Qué quiero decir? Nadie pretende que la administración desatiende la flota de una comunidad autónoma sobre otra en absoluto. La Administración General del Estado, por propia convicción, si no fuese así, pues tendría que echar la llave e irse, tiene que defender el interés común e intentar equilibrar los intereses de todas las comunidades autónomas, y yo creo que se está haciendo bien. Y al mismo tiempo se está haciendo bien porque las propias comunidades autónomas también participan en esta decisión, en este procedimiento de decisión, y también participa el sector. Entonces, entre todos estamos buscando el equilibrio, que es difícil, los recursos, hay grandes saltos en la disposición de las posibilidades de pesca, esto desequilibran a cualquier empresa, también los mercados están marcando mucho los precios, desequilibran a cualquier empresa el que de repente se produzca una caída de la merluza, del precio de la merluza, porque ha aparecido merluza de Chile a un precio muchísimo más bajo y con una frescura extraordinaria, o los productos que trae nuestra flota, que tenemos un montón de flota en acuerdos bilaterales y pescando en organismos internacionales de pesca. ¿Qué quiero decir? Que son un conjunto de cosas para analizar y llegar a conclusiones que puedan decir eso. Yo también quiero decir otra cosa. Tú antes hablabas del modelo de decisión entre sectores y que al final tenga la bendición del Estado, de la Administración del Estado, para que con la bendición del Estado automáticamente esos acuerdos adquieren una firmeza y un compromiso. Esto ya está encima de la mesa. Esto se llama la regionalización. España lo está intentando. ¿Qué sucede? Que la Comisión, la Unión Europea es lenta, lenta en sus decisiones. ¿Y por qué es lenta? Porque requiere un análisis político de todo lo que se hace. Pero la regionalización, tal como está establecida, y España está abogando mucho por ella, no solo España, Francia también, otros Estados miembros, yo creo que puede ser uno de los éxitos una vez que un Estado miembro, que puede ser el nivel del sector de un Estado miembro, llega a un acuerdo con otro Estado miembro, la Comisión lo único que tiene que hacer es bendecir eso. La Comisión lo que no puede hacer es coger el papel, como está pasando ahora, y por eso le estamos presionando para que no pare, no alarguen el tiempo las decisiones. La Comisión lo que tiene que hacer es bendecirlo. ¿Qué está haciendo ahora la Comisión? Coge el acuerdo entre Francia, España y Portugal, por ejemplo. Es un caso de regionalización. O podría ser el acuerdo de España y Portugal, otro caso de regionalización magnífico. ¿Y qué hace? Lo coge y automáticamente lo revisa, lo somete a la opinión del comité científico, luego lo somete a la opinión del comité económico de la pesca. Al final, los tiempos van pasando y nos encontramos que la regionalización no está teniendo una aplicación tan rápida como deseábamos. Pero por otro lado, todo hay que decirlo, ojo a la regionalización, porque claro, una regionalización de los países del norte en las que yo tengo flotas de larga distancia. El interés de España no solo es el caladero nacional o el Cantábrico noroeste, el interés de España es NAFO, el interés de España es, hablando de la Unión Europea, es el Gran Sol, y yo tengo flota, palangreros que están pescando allí. Entonces, ¿qué sucede? Si los del norte llegan a un acuerdo de regionalización en la que discriminan en parte a la actividad española, pues yo no estaría tan de acuerdo. Por lo tanto, necesito garantías. El problema está en las garantías. Todos necesitamos garantías, pero evidentemente vamos a pelear porque la regionalización sea muy rápida. Y otra cosa que se me olvidó antes de decirlo, y si no lo digo me muero, pero lo tengo que decir. Vamos a ver. Capturas. Claro, los datos tienen que... tenemos que mirarlos en global. Si nos vamos al microdato, evidentemente puedo encontrarme aspectos negativos. Pero en general, las capturas en el año 2013, para España en total, han sido 1.012.434 toneladas. Valor económico, 2.165.361 millones de euros. En el año 2014, de 1.012.000 hemos pasado a 1.237.000. Es un dato importante, hemos aumentado. Y en valor también hemos aumentado en casi 600 millones. Que en general, los datos del 15 todavía no los tenemos porque vamos casi año vencido. Pero ¿qué quiero decir con esto? Quiero decir que habrá casos de gente que le ha ido mal, habrá casos de flotas o segmentos de flota, porque claro, Una flota de cerco se mide también segmento de menos de 15 metros de eslora, de 15 a 24 o mayor de 24 de eslora. Puede haber algún segmento que le haya ido mal, pero en general los datos económicos de la flota española son positivos. Yo he de decirlo así. Eh? Ai, perdón, Nacho. Sí, hola. Era una recomendación a la organización, una felicitación, afirmación y una pregunta. La recomendación a la organización es que, por favor, no se les ocurra borrar ese magnífico cuadro que tenemos ahí. La afirmación felicitación es para Torcuato. Hemos descubierto el nuevo Banksy congresual y es evidente. Y la pregunta era para Carlos Larrañaga respecto a lo que comentabas de Groenlandia. ¿Qué posibilidades hemos tenido de utilizar esas capturas no usadas por los otros Estados miembros? Porque creo que hasta ahora siempre nos han puesto la proa y nos han impedido utilizarlas cuando en septiembre nos las ofrecen. Gracias. Muy rápidamente. Lo más importante de eso, tienes razón, lo más importante es que la base jurídica para hacerlo está. Antes no estaba. Esto es algo positivo, antes no estaba. Se ha conseguido introducir esa revisión a medio plazo. Esto es muy importante. Bueno, por el momento, cuando ha llegado el momento, la flota española se le ofrecieron posibilidades de pesca, pero era ya muy tarde, lógicamente era finales del año, los mares allí no son tan bonancibles en esa época de noviembre y diciembre, pero bueno, esa posibilidad está ahí, el derecho está ahí y esto ha sido algo positivo que yo destacaría. Perdona, Edelmiro, que creen que levantara a man Nacho. Sí, bos días. Eu nada, era dirigida a Carlos. Simplemente unha, se me podía aclarar con respecto ao que a exposición que fixo da entrada de España na Unión Europea e do principio de, o criterio de, eu non lle chamaría principio, criterio de estabilidade relativa. Eu creo que todos estamos de acuerdo que un dos principios fundamentales do Tratado da Unión Europea é o Tratado de Igualdade, non? Creo que estamos todos de acuerdo. Entonces, compartindo toda a exposición que fixo, que aparte todos sabemos que ten gran experiencia na Unión Europea, hai unha cousa que eu sempre non me canso de reivindicar, que é, de acordo que entramos tarde mal arrastro, le llamaron los flecos de la negociación e todo esto, pero basándose nese principio de igualdade, todos sabemos que o criterio de estabilidade relativa se fixo basado nas excepcións da Haya, non? O sea, beneficiar ás zonas altamente dependentes da pesca, non? É curioso que a día de hoxe aínda nós non estemos considerados oficialmente zonas altamente dependentes da pesca. E por que digo isto? Porque por ese matiz, Irlanda e outros países, indistintamente da lavadora que dixo usted de que saliron as cuotas que lle correspondían, por ser zona altamente dependente da pesca, correspondeulle moita máis cuota. E nós non luchamos porque nos correspondera esa cuota. E ca incongruencia que cando se fan un reparto de fondos europeos, a nós, cas mismas argumentos co que se reparten as cuotas, nos reparten os fondos. Sin embargo, en fondos nos reparten moitísimo máis, considerándonos zona altamente dependente da pesca, e nas cuotas non. Por lo que me dá a entender que nos están pagando por eliminarnos. Entende o que lle quero dicir? Entonces, non veixo que en ese punto se loitara por ese porque en Irlanda casi doblou o que lle correspondía. E todos sabemos que para nós as cuotas son fundamentales. Primeiro, polo que expuxo Carmen, de que somos, nós cando entramos na Unión Europea, ao contrario que, por exemplo, a agricultura, aportamos máis mercado que a propia Unión Europea. En eso estaremos de acuerdo. Porque isto é, como ben explicou tamén usted, é unha guerra de mercado. Nós somos o mercado e tamén é un tema de soberanía alimentaria, non? Porque, lóxicamente, o único que pedimos nós é que se nos permita abastecer o noso propio mercado, que creo que é un dereito fundamental de calquer país, non? E despois, por outra parte, polo da adaptación das flotas, non? Eu estou totalmente de acordo con que se adapten as flotas aos recursos, pero é que non me salen os números, porque resulta que, como ben expuxo Torcuato, en este corto espacio de tempo, no Cantábrico Noroeste, hubo unha reducción brutal de flota, pero, sin embargo, paralelamente, hubo unha reducción de cuotas. Polo tanto, donde está o punto de equilibrio? Porque supuestamente a reducción de flota vén parella a dicir quedan menos unidades, e ese recurso que antes era para 200, ahora repártese en 50 e é suficiente. Pero non vén sendo así. Estase aniquilando flota e reducindo cuota. Isto ten toda a pinta de que está dirixido a eliminar o sector. Por o que digo, porque hai moitos intereses aí creados, non? E eso é constatable. Independientemente que usted analice o global, si analizamos estes puntos, aquí se redujo flota e se redujo cuota. O punto de equilibrio nunca vai vir. E canto máis, si esa cuota incluso moitas veces non se reparte entre todos. Quixera si me podía aclarar estes puntos, gracias. Bueno, muy rápidamente. El tratado de adhesión es el tratado de adhesión. En el momento que España decidió que aceptaba el tratado de adhesión, automáticamente borrón y cuenta nueva. Y ya te callas para siempre, ya no me puedes hacer ninguna reclamación. Esto es así, es el tratado de adhesión. España entró, las condiciones en el sector pesca todos sabíamos que fueron duras, España lo aceptó y a partir de ese momento que has aceptado y has entrado, te callas para siempre, ya no tienes reclamaciones. Lo aceptado, aceptado está. Entonces, con eso quiero decirle que era uno de los puntos que usted me decía que en aquel momento teníamos zonas altamente dependientes de la pesca, las seguimos teniendo y España las sigue defendiendo cada 2 por 3. Nosotros siempre reclamamos esas zonas altamente dependientes, pero usted dice que luego nos dan el dinero del Fondo Europeo Marítimo de Pesca por nuestras zonas altamente dependientes de la pesca. Claro que sí, pero en el momento del tratado de adhesión las condiciones eran las que eran. Y una vez que España lo aceptó, ya no hay marcha atrás, ya no hay revisión, ya no hay contestación. Lo aceptas y te callas y nunca más en tu vida me vuelvas a abrir o a poner en duda una de las condiciones que aceptaste en el tratado de adhesión. Esto es así. Pero después del tratado de adhesión, España vuelve a poner encima de la mesa sus grandes derechos, las zonas altamente dependientes de la pesca, nuestro sector pesquero, y gracias a eso somos los máximos, el Estado miembro más que recibe más dinero del Fondo Europeo Marítimo de Pesca. Casi el doble de Francia, que es el segundo. Pero claro, pero es que son dos situaciones diferentes. Yo quiero que lo vea porque si no vemos esto claro desde el principio, los debates van a estar siempre confundidos. El tratado de adhesión fue el tratado de adhesión y una vez aceptado esto, te callas, te doy lo que te doy y punto. Y a partir de ahí, España pone encima de la mesa sus derechos y por eso cuando llega el momento los pone encima de la mesa, suma más que nadie y se lleva más cantidad que nadie en el fondo. Las cuotas quedaron cerradas en el tratado y ahí quedó cerrado. Bien, fue así. Luego, si hubiese una nueva especie que se somete a reparto, pues lógicamente, por el momento no la hay, pero si la hubiese, y hay algunas que pueden ser especies que pasan a ser reguladas, lógicamente se aplicarán las condiciones iguales para todos y España pondrá encima de la mesa su alta dependencia, su flota y seguramente nos llevaremos el porcentaje más alto. Si tenemos derechos históricos de captura que podamos demostrar, ¿eh? Si no los tenemos, vamos mal. Pero si los tenemos, nos llevaremos la cantidad más grande. Irlanda, Reino Unido y Dinamarca, y en aquel momento estaba el inglés en aquel acuerdo, el inglés negocia muy bien y lo hace bien, y hay que reconocérselo. Por eso hablo del Brexit, porque digo que el inglés no va a salir perjudicado, o va a negociar a cara de perro hasta el final, que lo tengamos claro. En aquel momento Reino Unido negoció muy bien y puso una serie de condiciones y de ahí salieron algo que se llamó en su momento las preferencias de La Haya y se garantizaron unos derechos que todos los Estados miembros, España, Francia, Todos los años reclamamos cuando llega el momento del reparto de TAC y cuotas. Y si hay una reducción de las especies, por la razón que sea, ellos tienen un derecho, porque el derecho es así, y cuando se te reconoce algo, lo puedes utilizar. Levantan la mano y dicen, reclamo las preferencias de la Haya, que significa que hay un tope en el cual tú no me vas a bajar a mí mi cuota. Se la vas a bajar a otros, a mí no, porque me lo has reconocido en el tratado. Y es que es curioso, pero son cosas que el derecho comunitario es lo que tiene. Entonces el tratado fue el que fue, aceptamos lo que aceptamos y a partir de ese momento no hay discusión, no hay marcha atrás. A posteriori, España lo ha hecho y ha conseguido las ventajas que nos da el derecho comunitario porque tenemos más base que nadie. Mercado. El mercado, somos el primer mercado de la Unión Europea. Pero es que la Unión Europea es el primer mercado del mundo. Tenemos que darnos cuenta en productos de la pesca. Todo el mundo que pesca, China, todos quieren venir al mercado de la Unión Europea, porque aquí hay ciudadanos con un alto poder adquisitivo, ciudadanos que son capaces de pagar mucho dinero por el pescado y por eso vienen aquí a vender. Las fronteras, ya no hay salvaguarda en las fronteras, ya no hay barreras arancelarias o muy pocas. Por lo tanto, es un mercado libre, la globalización. Entonces, que tenemos que darnos cuenta de esto, tenemos que tener en cuenta que tenemos el primer mercado del mundo, el primer mercado en la Unión Europea, y claro, por regla de tres, a lo mejor es el primer mercado del mundo. Pues no, Japón consume más, pero bueno, somos el quinto. ¿Pero qué quiero decir con esto? Que aquí van a venir productos de todo el mundo y tenemos que hacernos a la idea de que mis productos no pueden tener salvaguardas. Yo no puedo pedir que en el libre mercado se establezca una cuota para mis productos, es que no lo puedo hacer. Entonces, aquellas condiciones que estaban en la primera organización común de los mercados de la pesca, de los productos de la pesca, aquellas condiciones que tenía la PAC sí que tuvo, la política agraria común, grandes defensas. La tuvo durante muchísimo tiempo, los precios a la exportación, los precios a la retirada, hasta que la Unión Europea, los almacenes de la Unión Europea se llenaron de leche, de mantequilla, y bueno, la Unión Europea creó el desacoplamiento. Es un eufemismo, significa yo te voy a dar el dinero de lo que tú produces y te callas la boca. Y te apartas, no produzcas, yo te voy a dar lo que tú produces, lo que ganabas con tu producción, pero no produzcas, no metas ese producto en el mercado. Bueno, el presupuesto de la PAC se comía el presupuesto de toda la Unión Europea. Hubo que parar eso. En pesca estaban ya avisados, cuando llegó la pesca no se produjo esto. Y entonces en la pesca nos dieron algunas salvaguardas, nos dieron los derechos a la retirada, los precios mínimos de tal, todo eso se ha ido eliminando, porque en la Unión Europea entienden que hay que ir al libre mercado. Libre mercado sin protecciones, libre mercado sin cuotas de mercado. Es complejo. Yo por eso el sector pesquero tiene que acostumbrarse, y ya se lo está haciendo, a sufrir, y no a sufrir, pero a hacerse a la idea de que tiene que estar en un mercado muy competitivo, en el que va a haber mucha concurrencia y en el que los precios, lógicamente, pues puede que haya precios que estén muy por debajo de los precios mínimos que tenemos en la Unión Europea. Y hay productos pesqueros que acuden a este mercado sin cumplir los mínimos en cuanto a salarios, porque son productos del tercer mundo, en los cuales, pues bueno, las cuotas o las contribuciones para mantener los costes laborales son muchísimo más bajos, ¿no? Quería falar un rato, Mari Carmen, agradeceríache brevidade, se pode ser. Perfecto. O que pasa é que hai algunhas cousas que non podo quedar sin dicilas. E a primeira que teño que decir, para que se entenda ben desde a perspectiva da que falo, é que desde o mundo da academia, que é desde onde eu o que podo falar, e desde a observadora, non sei con que grado de cualificación, pero polo menos sí de interés, teño que decir, en primeiro lugar, que estou encantada de estar ao lado dunha administración que cada vez manifesta polo menos máis interés e maior cualificación. E teño que partir da base tamén de que cando nos incorporamos á Unión Europea teríamos que ter capacidade económica de abondo para comprar cualificación negociadora. Non a tuvemos. Hoxe estamos en condicións de, se non a temos, prepararnos. Porque xa que admitimos que os británicos son uns grandes negociadores, teremos que saber ter capacidade de cualificarnos para estar á súa altura, pero non lamentarnos. E nada máis que eso, o sea que parto da base de que admiro enormemente a vosa labor, pero temos que superarnos. Vamos a cualificarnos mellor, vamos a poñernos ao seu nivel e alcance. Porque si non, con lamentarnos e ver que somos máis pequeñitos que eles e máis incapaces, non chegaremos nunca a ningún sitio. Botémoslle algo, como diría miña nai, cando lle plantexabas un problema, decíame, bótalle peito e nada máis, e punto e pelota, non hai nada que lamentarse. Eu son nena, son pequena, os outros son máis fortes, a mí me pegan os nenos, non me valeu nunca de nada, os profes non me queren, nunca, ese tipo de... nunca, jamás. Bótalle peito e nada máis como lle botou ela, que era filla de labregos e tiña que andar 4 quilómetros para ir á escola, todos os días, e despois tuvo carreira. Nada máis. Ese é o noso asunto. Admírovos, pero si fai falta máis, comprémolo. Fai falta cualificarnos, busquémolo. Vos fixechedes unha gran labor. Tuvechedes que superar moitísimos tal, pero eu vexo que fai falta máis. E si fai falta máis, vayamos a buscalo. Ahora temos enormes capacidades na universidade, nos centros de investigación, no IEO, no CSIC. Temos, como ti ben sabes, moitos problemas no Ministerio de Asuntos Exteriores, donde hai xente boísima e cualificada, pola razón que seña, despois acaba desembocando en China, na embaixada de tal sitio e tal outro. Reagrupemos esa capacidade que temos, que xa a temos, é boísima eu conozo a moita xente escandalosamente boa. Poñámola a negociar na Unión Europea, compremos esa capacidade negociadora, poñámola ao servicio, non da pesca, porque é o sector que estamos falando, sino da capacidade negociadora española. Por que digo esto? Porque do labor que fixemos e que vemos que ten déficit, nos fai falta chegar a outro punto. Para que? Para defendérmonos. Porque si partimos da base, e eu como muller tamén volo podo dicir, de que non hai divorcio, jamás habría unha muller que se casase. Entonces, que quero decir con esto? Que non podes estar na Unión Europea como se estuviéramos encadenados. Hai divorcio. E a proba de que hai divorcio é que os ingleses se la están montando magnífica co Brexit. Que tamén digo aquí que ao mellor acaba en nada. Pero amagaron e o fixeron bomba. Eh? E van a sacar unha negociación ao mellor de estar así como si non estoy, que estoy, que me voy, que me quedo, en condicións magníficas. Por qué? Porque, claro, teñen 150 anos de capacidade negociadora internacional, e, o sea, non nos vamos a comparar, pero vamos a poñernos a ver si lle sacamos algo de froito a nosa propio entender no momento de hoxe de que todo se decide nun campo de negociación político internacional e con xente cualificada e nada máis, non é máis que eso. É unha actitud distinta, vamos a ver. Aderímonos, Carlos, efectivamente. Tamén se adheriu Dinamarca no seu momento e nos estuvo chuleando todo o tempo. Primeiro, excepción pa flota de menos de 10 metros de eslora. Una. Ahora as Illas Feroe se marcha. Dúas. Ahora Groenlandia non está atinxida pola política pesqueira. Tres. Ahora vou aos comités de pesca internacionais e teño tres votos. O comunitario, o de Feroe e o de Groenlandia. E eu miro pa el, non? Me quedo con esta cara de ancho. O sea que Inglaterra, por outro lado, ahora plantexa o Brexit e nos... Ai, que miedo. Entonces, é a maneira de estar, a maneira de participar e nada máis asumir que temos necesidades de mellorar pois melloremos. Busquemos un equipo que vos acompañe en pesca, claro, claro, e que previamente plantexe, como fan os ingleses, que teño algo de coñecemento da cuestión porque no seu momento tuve que facer a tesis sobre a maneira de conformarse a política comunitaria. Estudiei como fixeron os franceses, como fixeron no seu momento os británicos, como fan... O sea, tuve esa necesidade, por eso tamén constato eso. E constato cousas que se poden ir poñendo de forma colectiva encima da mesa e que é coñecemento adquirido, como por exemplo o seguinte: non existe un principio que se chame de estabilidade relativa. Eso xurídicamente non existe. Foi no seu momento un criterio lábil para ter desaparecido e que non desapareceu porque o seguiron mantendo e aceptamos que se seguira mantendo, pero era para dar naquel momento o golpe encima da mesa, no ano 2010 ou 12, cando era? Un deses dous anos. Sí, No 12. Era para desaparecer. E non desapareceu. Non é principio, é un criterio de conveniencia. Entonces, vayamos xa, nós mesmos, se lle damos o título de principio, xa estamos consolidando a aceptación dunha posición de minusvalía nosa neses organismos de negociación. E nada máis, porque tiña máis cousas que son comentarios dese tipo que son máis ben como de mesa de café. A boa señora Damanakis un día tuvo unha idea e alguén lle deixou executala e menos mal que non acabou con todo, porque podemos quedar en cuadro, eh? Porque, pa empezar, o principio tamén outra vez de regulación do rendimento máximo sostible é exclusivamente recollido no campo científico para aplicar ás pesquerías monoespecie. E aínda así faille moita falta. Cando nos salimos de aí e nos metemos en pesquerías multiespecie, es peor que unha ocurrencia. Es un disparate. Entonces, nada máis, moito ánimo, comprade no Corte Inglés ese organismo negociador, que o hai, sabedes que o hai. Pero claro, se collemos, colocamos a un señor que entendía moitísimo de pesca, que tiña capacidade negociadora e tal, acaba de estar na súa estadía no ministerio e vai pa embaixada, como temos nomes e apelidos podemos poñelos, pa embaixada de Washington despois acaba na embaixada en Pequín, despois coñezo a outro magnífico, non sei onde acabou, o sea, eu coñezo esa xente, si a coñezo eu que non son ninguén, como vós non vades a saber onde está a capacidade de negociación? Buscádea, poñédea e utilizádea. Moitas gracias. Sinto, sei que había máis preguntas, pero non vai haber tempo, Javier, outra vez será. Bueno, nada, levantamos a mesa redonda e sigue pola tarde, non? Co regulamento de medidas técnicas e o regulamento do control. Gracias a todos por vir e gracias aos poñentes.